Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e aoniu mo e vunivalu, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Tapu ki he laʻā ʻo e kuonga hono ono, tama ko Tupou Ono, ko e Hau Toka mo e Hau Malu ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu ki he māhina ʻoku huhulu, ko e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā ʻa Haʻa Maʻafu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kelekele ʻo Fielakepa mo Haʻa Havea Lahi. Fakatapu atu mo e fakaʻapaʻapa ki he ongo pēnolo ʻo e efiafi ni. Ko e ongo ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti, Honourable Sinaitakala Tuʻitahi, ko e Minisitā ʻo e Potungāue ʻo e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pehē kia Honourable Toketā ʻAna ʻAkauʻola, ko e Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui. Tapu ki he hoa ʻo e kau faifekau, kau sētuata, kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo, kau taki kulupu kakai fefine, mo kimoutolu ʻa e kau fefine ʻoku mou fakafofonga mai ki he fono ʻo e vahekolo. Tapu kia Lepolo Mahe Taunisila, ko e taha ʻo e kau talāsiti ʻo e senitā ni. Tapu ki he Talēkita Pule ʻo e senitā ni, ʻOfakilevuka Guttenbeil Likiliki. Pea ʻoku ou kole ke tala mo kāpui e tala fakatapu ki ha ngaahi tuʻunga ʻoku tonu ke aʻu ki ai. Kae ʻatā ke tau kamata ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. I would like to acknowledge the presence of the Almighty God in our midst. Distinguished panelists, Honorable Minister of the Internal Affairs Ministry, Sinaitakala Tuʻitahi, Honorable Doctor ʻAna ʻAkauʻola, Minister for Ministry of Health. Ladies and gentlemen, may we start this evening's program by inviting Mrs. Lupe Leo from Siaʻatoutai to lead us with the opening prayer. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke tau kamata ke tau lotu ʻi he efiafi ni, tau hiva mai pē he himi ko eni, mou meʻa pē ʻi lalo. 114 ʻo e himi. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Folofola ʻo e efiafi ni ʻoku toʻo ia pē mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 9 ʻo e vahe, te u kamata lau ia mei hono 30 ʻo e konga, ʻo tuku ki hono 10, ka ko hono veesi hono 4. Loma vahe 9, veesi 30 ki he veesi 4 ʻo e vahe hono 10, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ko e hā ʻeta lea ʻe fai, ʻa eni ko Senitaile taʻetuli ki he māʻoniʻoni, kuo nau maʻu ʻa e māʻoniʻoni, ʻio, ʻa e māʻoniʻoni ʻoku mei he tui. Ka ko ʻIsileli tuli ki ha lao ʻoku mei ai ha māʻoniʻoni, naʻa mo e lao ko ia ne ʻikai te nau aʻusia. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e meʻa ʻi he ʻikai te nau kamata mei he tui, ka nau fou fakangāue pē, ko ia naʻa nau tūkia ʻi he maka tūkiaʻanga. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ko eni ʻoku ou ʻai ʻi Saione ha maka tūkiaʻanga, mo ha maka tuʻu fakatupu fifisi. Pea ko ia ʻoku tui kiate ia ʻe ʻikai fakamaaʻi. Kāinga, ko e feinga hoku loto pea ko ʻeku kole ki he ʻOtua ʻi he faʻahinga ko ia ke nau moʻui. He ʻoku ou fakamoʻoni pē ʻoku ʻi ai haʻanau mamahiʻi ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai fou ʻi he ʻilo totonu. He ko e meʻa ʻi he ʻikai te nau ʻilo ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua, ka nau feinga pē ke tuʻu ʻa e māʻoniʻoni fakaekinautolu, ko ia naʻe ʻikai ai te nau fakavaivai ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua. He ko Kalaisi ko e fakangata ia ʻo lao, kae māʻoniʻoni ʻa e tangata kotoa pē ʻoku tui. ʻOku ou kole he kiʻi faingamālie ko eni ke fai pē muʻa ha kiʻi poupou nounou pē ki heʻetau folofola ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻe he kātoanga ko eni ʻa e tokotaha naʻa ne fai hotau talitali, pea ʻoku ou fakatulou atu ki he ongo ʻEiki Minisitā, kae fai pē ha kiʻi poupou pea mei heʻetau folofola ʻo e efiafi ni. Ko e folofola ʻo e efiafi ni ʻoku toʻo pē ia pea mei he fakafeangai ʻo e Siasi Uēsiliana, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻo e efiafi ni, ke fai pē ai pē haʻatau kiʻi fakalotolahi ʻo ʻetau fono ʻi he efiafi ni. ʻI he ʻipiseli ko ena ʻa Paula ki he kakai Loma, ʻoku hā he kiʻi konga talanoa naʻa tau fanongo ki ai, naʻe ʻi ai e ongo kakai lalahi ʻe ua ʻoku hā he talanoa ʻo e efiafi ni. ʻUluaki, ko e kakai naʻe ʻikai ko e Siu, pe ko e ʻIsileli ʻoku hiki he talanoa. Pe ko hono toe fakalea ke mahino ange, ko e kakai Senitaile ia. Pea ko e kakai hono ua, ko e kakai ʻIsileli ia, pe ko e kau Siu ia. Kapau te u fokotuʻu ha kiʻi kaveinga ʻo e efiafi ni, fakamaʻunga pē ki ai ʻa e kiʻi poupou ʻo e efiafi ni ʻoku pehē hono fakalea, tui kia Sīsū. ʻI he mahino ko ē ʻo e kiʻi talanoa ʻo e efiafi ni, ko e kakai Siu, pe ko e kakai ʻIsileli, naʻa nau tōtōivi pē kinautolu ʻi he tauhi ʻo e mingimingiʻi lao kotoa pē ʻa Mōsese. Pea naʻe ʻikai pē ke nau tui nautolu ia ke hoko mai ʻa Kalaisi. Pea kapau te tau toe fakalea ke mahino ange siʻi ngaahi faʻē, naʻa nau tui pē kinautolu ko e māʻoniʻoni fakaʻotua ʻoku maʻu pē ia ʻi he tauhi māʻoniʻoni ʻa e lao. Naʻe tui pē ʻa e Siu ia pe ko e ʻIsileli, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻe maʻu pē ia ʻi he tauhi māʻoniʻoni ʻa e lao. Pea toki fai tōtōivi ai, ʻosikiavelenga ai ʻenau tauhi, he ko e kakai tauhi lao ʻa e kakai Siu ia. ʻIkai ke loto he Siu ia pe ko e ʻIsileli ke tō kelekele ha lao ʻa e ʻOtua. ʻI heʻenau tui, ko e meʻa ia ʻoku hōifua ki ai e ʻOtua, pea ʻi heʻenau tui, ko e meʻa ia naʻa nau tupu mo ia, heʻenau tui, ko e meʻa ia ʻoku totonu. Ka ʻoku tala mai ʻe Paula ia he efiafi ni, ʻoku hala ia. Tala mai ʻe ʻaposetolo ia he kiʻi folofola ko eni kāinga, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni fakaʻotua ia ʻe maʻu ia ʻi he tauhi lao. ʻOku ʻikai. ʻOku ʻikai ko e moʻui ia. ʻOku ʻikai ko e founga ia ʻo e tauhi lotu. Pea toki pehē leva ʻe ʻaposetolo ia, ka ko e māʻoniʻoni mei he tui, ko e Senitaile ia. Ko e kakai ia ʻoku ʻikai ko ha kakai Siu, ko e kakai ia ʻoku ʻikai ko e kakai ʻIsileli, ka ko e kakai muli ia. ʻOku tala mai ʻe ʻaposetolo ia he efiafi ni, ko e kakai ia naʻa nau maʻu ʻa e māʻoniʻoni fakaʻotua. Mālieʻanga ia, he ko e kakai Senitaile ko eni, ko Ko ʻenau māʻoniʻoni fakaʻotua, naʻa nau maʻu pē ʻenautolu ia heʻenau tui kia Kalaisi. Tali ʻenautolu ʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke ai haʻanau teitei pīkinga ʻe taha pe te nau vilitaki ʻe taha ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ko ha tupuʻi Siu. Pea naʻe ʻikai ko ha kakai naʻe kau he lau. Ka fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa nau tali ʻa Sīsū ʻi heʻene hoko mai. Pea heʻenau tui ko ia, naʻe hōifua ai ʻa e ʻOtua. He ko e Senitaile ia naʻa ne tali ʻa Sīsū. Pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. Ko e ongo kakai ia ʻe ua ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola ʻo e efiafi ni. Ko e kakai Siu, ʻIsileli, naʻa nau feinga ke nau maʻu ʻa e māʻoniʻoni haohaoa ʻi he tauhi ʻo e lao. Pea mo e kakai Senitaile, naʻa nau tui kia Kalaisi ʻo maʻu ai honau fakamāʻoniʻoni. Ko e fehuʻi leva ʻo e efiafi ni. Ko fē leva he ongo kakai ko eni naʻe hōifua ki ai ʻa e ʻOtua? Naʻe hōifua pē ʻa e ʻOtua ki he Senitaile. He ko e hōifuaʻanga ia ʻo e ʻOtua naʻe hoko mai ai ʻa Kalaisi. Ko e hōifuaʻanga ia ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hoko mai ko hotau fakatonuhiaʻanga. Naʻa ne hoko mai ʻo pekia. He ʻoku tala mai pē heʻetau folofola ʻo e efiafi ni, ko Kalaisi naʻa ne fakangata ʻe ia ʻa e haohaoa ʻo e tauhi ʻo e lao. Kalaisi pē te tau maʻu ai ʻa e māʻoniʻoni haohaoa. Pea ko Kalaisi pē ia ʻe fai ai ʻetau fakahōifua ki he ʻOtua. Kau fefine, ko e pole ia ʻo e efiafi ni, ʻoku poleʻi kitaua he efiafi ni. ʻE fēfē nai kapau te fehuʻi mai he efiafi ni, fēfē ke u maʻu ai ʻa e māʻoniʻoni fakaʻotua? Ko e tui pē, hangē ko e himi naʻa tau hiva ki ai. Kapau ʻe ngalo hifo au he ngaahi peau laʻi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui. Ko e pole ia ʻo e efiafi ni, ngaahi faʻē. Fēfē ʻeta tauhi hota fāmili? Ko e ivi kitaua. Ko e ivi ko e fakamoʻui. Fēfē ʻeta nofo hota sōsaieti? ʻOku poleʻi kitaua he efiafi ni. Fai tui ʻeta ngāue. Hā fatongia, pe ko e hā lakanga, pe ko e hā ngafa ngāue ʻoku ta fai lolotonga ʻeta pilikimi, ʻoku poleʻi kitaua he efiafi ni. Fai tui ʻeta ngāue. He ko e fai tui ko ʻetau ngāue, ʻoku hōifua e ʻOtua ki ha kakai ʻoku fai tui ʻenau ngāue. Pea ʻoku ne fakaava ʻe ia e matapā. He ko e tangata tui, ko e tangata ʻoku nofo ʻi he lotolotonga e ʻOtua, pea ko ʻene tui ko ia ʻoku tafe. ʻOku tafe ʻa e ivi fakaʻotua. Pea ʻoku fai ai hono fakaivia. Mo ne lau ko ē ʻa e palōfita, teʻeki ke ui mai kuo u tali. Ke tau fononga tautolu he fuʻu kuonga faingataʻa, ngaahi faʻē. ʻIkai hala ke tau pehē, ko ʻetau fononga eni he kuonga fakaʻosi. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku hake mai ʻo tau fononga. Tau fai tui muʻa ʻetau fononga. ʻOua te tau faifai noa pē. Pea ʻoku ou tui au ko e efiafi ni ia ko e ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku tau fakatātā mai kitautolu ia ki he malumalu e fale ko eni. Ko e kakai ʻoku tui. Ko e kakai ʻoku tui, kakai ʻoku nau hangē ko e faite ko ē ʻa Mele ko ē he vaʻe ʻo Sīsū. Kakai ʻoku tukulolo kakato kae foaki ʻenau falala ki he ʻEiki. Pea ko e pole ia ʻo e efiafi ni. Ko e hā e kakai ʻoku ta tuʻu ai? Naʻa ʻoku ta fononga pē taua ia ʻo ta tauhi māʻoniʻoni, naʻa ʻoku ta tulituli pē taua ia ki ha ngaahi ngafa ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke hōifua e ʻOtua ia ki heʻeta fononga mo ʻeta tauhi lotu ʻoku fai. ʻOku poleʻi taua ia ʻe Paula he efiafi ni. Fai tui ʻeta ngāue. Hōifua mai e ʻOtua ia kiate kitautolu hili ʻetau fononga ʻi taimi, ʻetau aʻusia ʻa ʻitāniti. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau punou ʻi ho ʻao he efiafi ko eni ke mau fakamoʻoni atu ko e ʻOtua ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ia. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻemau ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale, pea mo e koloa. Foaki atu ʻa ʻemau moʻui pea kei ʻafio ʻa ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Mau fai kotoa pē ʻa e lotu ni he huafa pē ho ʻAlo ko Kalaisi, ʻa ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu. Pea ke mau lea kotoa pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ki māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ki he hoa ʻo e faifekau, koeʻuhi ko e lotu lelei kuo tataki ʻaki kitautolu he efiafi ni. Mou kātaki te tau muimui pē he kiʻi polokalama ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ou kole kia Fasiʻi Paini Māsila, ko e fakafofonga mei he Fale Hūfanga, ke ne fakahoko atu ʻa e lea talitali. Kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo talaʻofa ki he kamataʻanga, kae ʻatā ke u fakafofonga atu e lea talitali ʻo e efiafi ni. Tuku pē muʻa ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, fakatapu foki heni ki he ongo kaunanga Minisitā, Minisitā Moʻui, Honourable ʻAna ʻAkauʻola, pea pehē foki ki he Minisitā ʻo e Potungāue Ngāue Fakalotofonua, Honourable Sinaitakala Tuʻitahi. Pea tapu foki heni hangē pē ko e MC kuo fakahoko atu, Lepolo Taunisila, ko e taha e mēmipa ʻo e senitā ni, pea ʻi ai e fakatapu makehe heni ki he talēkita ʻo e Women's and Children Crisis, ʻOfakilevuka Likiliki, pea mo e ngaahi hoa ʻo e kau faifekau, pea mo haʻa lotu, pehē foki ki he kau fefine hono kotoa kuo mou lava mai ke fakaʻilongaʻi ʻa e fono ʻa e kakai fefine ʻo e ngaahi vāhenga ni, ʻa ē pē kuo mou meʻa hake ki ai, pea mei he holisi. ʻOku fakakounaʻi kita ke te fakafofongaʻi atu ʻa e talēkita ʻo e Women's and Children Crisis Centre, mo hono kau ngāue, ke talitali loto fiefia mo e loto māfana ʻa kimoutolu kotoa pē, tautefito ki he ongo kaunanga ʻo e ongo minisitā, kae ʻumaʻā kimoutolu mo e kau fakaafe, hoʻomou tuku homou taimi, ka mou lava mai ke mākaʻi ʻa e polokalama ni. ʻOku fonu homau loto he loto houngaʻia, he fepoupouaki mo e tokoni, ke fakalakalaka mo toe hiki hake ʻa e ngāue ni ki ha tuʻunga ʻe toe lelei ange. Ko hoʻomou ʻi heni, ʻoku ʻikai faingofua. Ko e mataʻumuʻumu ʻa e taimi, pea pehē ki homou ngaahi fatongia ʻo e lakanga ʻoku mou fakahoko, ʻoku lahi ʻaupito. Ka ko homau loto, ko e lea pē ʻo e fiefia, mo e fonu ʻa e takele homau loto he houngaʻia. Koeʻuhi ko hoʻomou ʻi heni ke kau fakataha pea mo e ongo minisitā ʻi he pēnolo te na fakahoko atu ʻi he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke fakaʻosi atu ʻaki ʻeku lea talitali, hangē pē kuo mou meʻa ki ai ki he lotu lelei kuo tau fanongo ki ai. ʻOatu ʻa e kiʻi veesi folofola ko eni ke tokoni atu ki homou fua fatongia. Kolose vahe 3 veesi 23. ʻIloʻi meʻa te mou fai, ngāue fengāue ki ai. He ko e ngāue ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. ʻOfa atu mo e talamonū atu. Fakamālō ki he lea talitali kia Fasiʻi Paini Māsila ʻi hono fakahoko atu e fatongia ko ia. Ko e fakatahaʻanga foki ʻo e efiafi ni, ko e fono. ʻA ia ko e fono ko eni, ko e fakaʻamu pē ke fai ha fanongo atu ki homou leʻo ʻa kimoutolu houʻeiki fafine ʻo e vāhenga kolo, vāhenga kolo foʻou mo vāhenga kolo motuʻa. Ke tau fanongo ki ai, ko e hā hoʻomou ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku fakaʻamu ki he puleʻanga ke mou aʻusia, ke fakalakalaka ʻaki ʻa e anga ʻo e nofo, ʻa e anga ʻo e moʻui ʻi he kolo pea mo e community mo e society. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē ha faʻahinga kapau ʻoku nau kei fifili ko e hā e ʻuhinga e fakatahaʻanga ni, ko ʻetau fono siʻi, pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke tau fanongo ki homou ngaahi leʻo, pea mo e anga hoʻomou ngaahi fiemaʻu mo e fakaʻamu ki he fakalakalaka ʻo e moʻui. ʻI he taimi ni, te tau hoko atu leva ki he puipuituʻa ʻo e fono, ʻe fakahoko atu ia he talēkita pule ʻo e senitā ni, ʻOfakilevuka Kutenipeu Likiliki. Mālō. Mālō Lēsila, fakatulou atu ki he ongo ʻEiki Minisitā, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā pea mo e finemotuʻa ni ke u ʻoatu pē ha kiʻi puipuituʻa nounou pē ki he ʻuhinga ko ē ʻoku tau fakatātā ai he ʻaho ni, ʻa ia ko e fono kakai fefine ko eni vahe loto. Hangē pē ko e angamaheni ʻi heʻemau lele holo ko ē he ngaahi vāhenga, ʻo aʻu pē ki motu, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fehuʻi ʻoku ou faʻa kamata ʻaki, ko e ʻai pē ke tau kiʻi ʻāʻā ange ʻo fakakaukau ki he kaveinga ko eni ʻi he kakai fefine pea mo e lakanga ko ē ko e taki. ʻA ia ʻoku tau angamaheni ʻaki pē he lakanga e taki ko Fale Alea, pea pehē foki heʻetau nofo ko ē he kolo, ko e ʻōfisa kolo, pea mo e pule fakavahe. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi fehuʻi. ʻOku ʻi ai ha taha ʻi heni ʻoku ʻi ai hoʻo ʻilo ki he taʻu ko ē naʻe fuofua tali ai ʻe he Puleʻanga Tonga ke fakalāuʻi, ke fakangofuaʻi e houʻeiki fafine ke nau kau ki he fili Fale Alea, pea nau toe kau ke lēsisita ke hoko ko ha kanititeiti ki Fale Alea. ʻI ai ha taha heni? Pe ko ha fakafuofua pē, fakaʻatā pē ongo ʻEiki Minisitā, he naʻa ʻosi meaʻi pē kinaua, ka ko e ʻeke atu pē ki he toenga ko eni haʻofanga. Pe ʻoku ʻi ai ha taha heni, pe ʻoku ofiofi pē ki ha taʻu ʻoku ke fakakaukau nai ko ia. Ko ia. 2000 tupu, kau pē he 2000 tupu, ʻio. Mālō, ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane fakakaukau ki he taʻu ko eni? ʻIo, ko eni. 1980 tupu. 1980 tupu, ʻio. Pea tau fakaʻosi leva, ʻoatu pē faingamālie fakaʻosi. ʻA ia ko e 2000 tupu fai ki ʻolunga, 1980 fai ki ʻolunga, pea mo e hā. Toe ʻomai ange ha toe taʻu ʻe taha. 1975. Mālō. Ko e taʻu ko ē naʻe fuofua fakalāuʻi ai, pea ko e taha eni e ngaahi makamaile ʻa e Kuini ko eni ko Ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e 1951. Naʻe fuofua fakalāuʻi ai ke fakangofua ʻa e houʻeiki fafine fonua ke nau lēsisita ke hoko ko ha kanititeiti pe ke nau fili. Sai, mei ai ki he taʻu fakaʻosi ko eni naʻe fai ai e toʻu fili Fale Alea, ʻi he 2021, ko e taʻu ʻe fiha, mei he 1951 ki he 2021. Ko e hā e kau fika matikatika ʻi heni? Taʻu ʻe fiha? Taʻu ʻe 70, sai. ʻI he taʻu ʻe 70 ko ia, ko e toe fehuʻi atu. Ko e kakai fefine, fakafofonga e kakai, ʻe fiha kuo ʻosi fili ke nau hū ki Fale Alea? ʻOku ʻikai ke kau ai e kakai fefine ko ē naʻe ui pē kinautolu ki he fatongia ko e minisitā, ko e kakai fefine naʻe fili ʻo hū ki Fale Alea, ko e kakai fefine toko fiha, mei he 1951 ki he 2021? Ko ia, Pili. Fitu, tau pasipasi ki he kiʻi kaunanga ko eni, ko e toko fitu. ʻA ia ko e fuofua fefine, ko e Taʻahine Pilinisesi, Taʻahine Mele Silikutapu, ua ki ai ʻa Papiloa Foliaki, tolu ki ai ʻa ʻOfa Fusituʻa, ko e fuofua fefine eni ke fakafofonga mai mei he ongo Niua. Ko e Taʻahine Pilinisesi mo Papiloa Foliaki ko e fakafofonga mai pea mei Tongatapu kātoa ʻi he founga fili motuʻa. Fika fā leva, ʻoku tau fiefia, tau kau fakataha mo ia ʻi he haʻofanga ni, ʻa ia ko Lepolo Mahe Taunisila, ko e toe fakafofonga ia pea mei he ongo Niua, pea fika nima, ono, fitu, tau ko Losaline Maʻasi, ko ʻAkosita Lavulavu, pea ko hai fakafofonga lolotonga? Tulusitei. ʻA ia tau pehē pē ʻi he taʻu ʻe 70 tupu ko ia, ko e toko fitu pē kuo tau fili ki Fale Alea. Pea ko e taha ia e ngaahi makatuʻunga naʻe fakakaukau ai ke fakahoko e fono ko eni, e ngaahi fono. Koeʻuhi, ko e faingamālie eni, kapau ʻoku tuai ʻetau hū ki Fale Alea, pea ʻoku ʻi ai pē fakakaukau ke ʻi ai ha sea mavahe maʻa e houʻeiki fafine, ʻoku ou tui pē toki meʻa ki ai ongo ʻEiki Minisitā. Ka ko e hā ha toe founga ʻe taha ke poupou ke kātoa e ngaahi fakakaukau ko ia, ko e ui ko eni e fono. Ui e fono ʻi he ngaahi vāhenga, ʻomai homou ngaahi leʻo, ʻi he fakataha fono pehē ni, pea mo e savea ko ē ʻoku lolotonga lele, ke ʻave ki he puleʻanga foʻou ko eni ʻe fili ʻi Nōvema ni. ʻA ia te nau hū foki, ko e taʻu ʻe fā ʻe ʻoange kia nautolu, ke nau fakalele fonua, pea ʻave atu leva e leʻo ko eni mei he ngaahi fono, ʻa ia te tau tātukiʻaki e fono lahi ʻi Fēpueli he 2026. Fakamāʻopoʻopo kātoa, kātoa e ngaahi leʻo ko ē ʻoku maʻu mei he ngaahi fono, ʻo ʻave ki he puleʻanga foʻou ko eni. Ko e taumuʻa ia. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau fakatātaha mai heni, pea ʻoku ʻi ai pē ʻoku, ko hai ʻoku ʻi he laptop? ʻOku ʻi ai pē ngaahi, ʻoku ou kole pē ki he ongo ʻEiki Minisitā kātaki te mo meʻa pē ʻo vakai pē ki he screen ko eni ʻoku teuteuʻi atu ko eni ʻa e ngaahi fakamatala. Kātaki pē ke mo meʻa pē mei heni, ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko e hangē pē ko ʻeku lave atu ko ē kimuʻa, ʻoku lele ʻa e ngaahi fono siʻi ia. Kau mai ʻa motu, kau kātoa mo e ngaahi vāhenga ko eni ʻi Tongatapu ni, ʻuhinga ke uki pē kakai fefine ke ʻomai homou ngaahi leʻo. ʻA ia ko e fuofua fono ko ē naʻa mau lava atu ki ai, ʻio Rachel, ko e fuofua fono naʻe kamata ia ʻi Vavaʻu ʻi Nōvema he taʻu kuo ʻosi. Pea ʻi he fono ko eni, naʻe lava mai ki ai ʻa e toko ʻova he 100 tupu, ʻa e kakai fefine mo e longaʻi fānau fefine toʻutupu, naʻa nau lava mai ʻo fanongo ki he ngaahi ola ko eni, savea ko eni fakahoko ʻi Vavaʻu, aʻu ki he taimi ko ia, pea ʻoange leva mo e faingamālie ke nau ʻomai ʻenau ngaahi leʻo mo tānaki mai ha ngaahi kaveinga kehe. Ko ʻEua leva naʻa mau hoko atu ki ai Nōvema, ʻi Tīsema kātaki 2024 pē. Pea naʻa mau fakahoko ʻaki pē ʻa e founga tatau, mau foki mai leva ki Tongatapu ni, Ray, the next one. ʻI Fēpueli naʻe kamata leva ʻi 2025 ʻi Tongatapu ni ʻi he vahe Hahake. Pea mau hoko atu leva ki he vahe Hihifo ʻi Maʻasi. Pea ko ʻEpeleli leva naʻa mau fakakakato ai fono ko eni kakai fefine ʻi he vahe loto. Pea ko e aʻu mai ko eni ki Siulai, mau lele mai eni ʻo fakahoko e fono ko eni kakai fefine ʻi Kolo ni, vahe Kolo, pea kuo ngalo ke ʻohake ʻa e fono ʻa e kakai fefine ʻo Haʻapai, ʻa ia naʻe fai mo ia ʻi Mē, naʻe fakahoko ʻi Mē, naʻe lava ka fakakakato mo e fono ʻa e kakai fefine ʻo Haʻapai. Pea ko e toe pē eni, ko e hili pē ko ē he efiafi ni, toe pē ʻa e fono ko eni ʻa e fānau fefine toʻutupu ʻa vahe Kolo, ʻe fakahoko he ʻaho 12 ʻAokosi, ʻaho pē toʻutupu, pea ko e fakaʻosi leva ʻa e ongo Niua ʻi ʻOkatopa. Ko ʻene lava ko ia ʻe fakamāʻopoʻopo kātoa e ngaahi ola ʻa e savea mo e ngaahi ola ʻa e talatalanoa e ngaahi fono, ʻo teuteu leva ki he fono lahi ʻe fakahoko ʻi Fēpueli he taʻu foʻou. Sai, ko e ola fakataimi leva eni ki he vahe Kolo, mālō Ray. Kimuʻa ʻemau ʻalu ko ē ki he ola fakataimi, ʻoku ʻi ai pē fakamatala ʻa e ʻuhinga ko eni e savea ko eni ʻe fakahoko. Ko e savea, ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau foʻou ia naʻa mau faʻu ʻi he ngaahi kaveinga. Ko e savea, ʻoku makatuʻunga e savea ʻi he aleapau ʻe tolu, kuo tukupā ʻa e Puleʻanga Tonga ki ai, fakamāmani lahi, fakapasifiki, pea fakalotofonua. ʻI he aleapau fakamāmani lahi, ʻoku ui ko e Beijing Platform for Action, ʻa ia ko e aleapau ko eni mei he 1995, ne kau atu ʻa Tonga ki he fakataha ko eni, pea ʻoku kei ngāueʻaki pē ngaahi puleʻanga ko eni ʻo māmani, ʻa e ngaahi kaveinga ʻe 12 tuku ki muʻa ko eni, ke muimui mo fakapapauʻi ʻoku nau fakahoko ha ngāue ʻi he ngaahi ʻēlia ko eni ki he kaveinga ko eni ki he houʻeiki fafine. ʻA ia te u kole kia Joe ke ne lau atu e ngaahi kaveinga ʻe 12 tuku ki muʻa. ʻA ia ko e ʻuluaki ʻi he ngaahi kaveinga ko e kakai fefine mo e masiva ʻangoʻango, ʻa ia ʻoku kau ki ai e fakaivia fakaʻekonōmika, faingamālie ki he ngaahi nāunau fakaivia ngāue mo e maʻu ngāue. Kaveinga hono ua ko e kakai fefine ʻi he ako mo e fakataukei, ʻa ia ko e faingamālie ki he ako, laukonga, akoʻanga mo e fakataukei. Ko e kaveinga hono tolu, kakai fefine mo e moʻui lelei, fekauʻaki ia mo e moʻui lelei fakafānau, kuonga fakatapu, faingamālie ki he maʻuʻanga tokoni fakamoʻui lelei mo e moʻui lelei fakaʻatamai. Kaveinga fakafā, fakamamahi ʻoku fakahoko ki he kakai fefine, hangē ko e fakamamahi ʻi ʻapi, fakamamahi fakalielia, hūfanga fakatapu, paʻusiʻi pe ko e fakakina. Kaveinga hono nima, kakai fefine mo e tau, ʻo ngāueʻaki ʻa e meʻatau pe kē fakakautau, hangē ko e ngaahi uesia ʻo e tau pe kē fakatau nofo hopoate, feinga fakaakeake mei he fakatamaki pe tau. Kaveinga hono ono, ko e kakai fefine mo e ʻekonōmika, fekauʻaki ia mo e vāhenga tatau, faingamālie maʻu ngāue, pule pe maʻu hoʻo pisinisi pē ʻa koe. Ko e kaveinga hono fitu, kakai fefine ia ʻi he maʻu mafai mo e fai tuʻutuʻuni, fekauʻaki ia mo e kau atu ki he ngaahi meʻa fakapolitikale, ngaahi lakanga fakataki. Kaveinga hono valu, ko e ngaahi meʻa ngāue angamaheni ki he langa fakalakalaka ʻo e kakai fefine, hangē ko e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ʻa e puleʻanga, ngaahi faʻunga ngāue fakalao. Fika hiva, totonu fakaetangata ʻa e kakai fefine, hangē ko e ngaahi totonu ʻoku tatau pe taau, maluʻi ʻo e ngaahi tauʻatāina, poupou mo tokoni fakalao. 10 leva ko e kakai fefine mo e mītia fakasōsiale, ʻa ia ʻoku fekauʻaki ia mo e fakafōtungaʻi ʻo e kakai fefine, faingamālie ki he maʻuʻanga fakamatala, ngaahi ʻātakai tākiekinaʻanga ʻo e fetuʻutaki, tahataha, kakai fefine mo e ʻātakai, fekauʻaki ia mo e feliliuaki ʻa e ʻea, ngaahi totonu ki he kelekele mo e langa fakalakalaka ʻoku tuʻuloa. Pea ko e 12 leva ko e longaʻi fānau fefine, fekauʻaki ia mo e mali kei iiki, faingamālie ki he ako mo e maluʻi mei he fakaehaua. ʻA ia ko e kaveinga ʻe 12 ko eni, ko e kaveinga ia naʻe tukupā kātoa e ngaahi puleʻanga ʻe 180 tupu naʻa nau kau ki he fakataha ko eni. ʻA ia naʻe taki e kulupu ko ē mei Tonga, naʻe meʻa atu ʻa Queen Halaevalu Mataʻaho ʻi he 1995, pea naʻe kiʻi tokotokolahi e houʻeiki fafine ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe pē ʻi Tonga ni, naʻa nau muimui folau ʻi he Taʻahine Kuini. ʻA ia ko e aleapau ʻuluaki ia ʻi he fakamāmani lahi. Ko e aleapau leva hono ua, fakaloto Pasifiki pē ia, ʻi he ngaahi fonua ko eni kaungāʻapi. ʻI he 2012, naʻe fakatahataha ai kātoa e ngaahi taki e fonua Pasifiki, ʻo nau loto lelei ke toe faʻu e aleapau maʻa e houʻeiki fafine ko eni e Pasifiki, ʻa ia ko e taumuʻa ʻe tolu, ʻuluaki, ko e fakasiʻisiʻi e tā mo e fakamamahi ʻo e houʻeiki fafine, ua, ke fakaivia fakaʻekonōmika e houʻeiki fafine, pea tolu, fai tuʻutuʻuni mo e mafai, hangē ko e fakafofonga Fale Alea, pea mo e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe. Ko e aleapau fakamuimui taha pē ʻoku makatuʻunga ʻa e savea ko eni ai, ko ʻetau tuʻutuʻuni fakafonua pē ʻatautolu ʻi he malumalu ko eni e Potungāue ʻEiki Minisitā, pe ko e tuʻutuʻuni ngāue ko eni ke fakaivia ko eni ʻa e houʻeiki fafine, pe ko e Women's Empowerment Gender Equality Tonga Policy. ʻA ia ʻoku lolotonga review he taimi ni, ka ko e ngaahi kaveinga tukukimuʻa ʻe nima ena. ʻA ia ko e ʻuluaki, vahevahe taau mo tatau he nofo fāmili, fakaivia fakaʻekonōmika, tolu, fai tuʻutuʻuni mo e mafai, fā, ngaahi meʻangāue angamaheni ʻo e puleʻanga ki he langa fakalakalaka ʻo e kakai fefine, pea nima, kakai fefine mo e ʻātakai. ʻA ia naʻa mau toʻo mai kātoa e aleapau ʻe tolu ko eni ʻo faʻu e savea. ʻA e savea ko eni naʻe ʻave holo pē he ngaahi kolo mo e ngaahi vāhenga. Ko e ʻuhinga ko ha ngaahi kaveinga foʻou ia naʻa mau fokotuʻu atu. Ko e ngaahi kaveinga pē ʻoku lolotonga ngāue pē puleʻanga kotoa pē ʻi Tonga ni ke tauhi ʻenau aleapau, ke fakapapauʻi ʻoku ʻalu pē taimi ke fakalakalaka ai ʻa e moʻui e houʻeiki fafine. ʻA ia ko e ola fakataimi leva te ma tuku atu pea mo Soana, ʻi he ola fakataimi ʻi he savea ko eni ʻe 600 kuo ʻosi fakakakato ʻi he vahe kolo. Ka ko e taumuʻa, ko ʻene aʻu pē ki ʻOkatopa, kuo ʻosi fakakakato e savea ʻe 1200 ʻi he vahe kolo. ʻA ia ko e 600, ʻuluaki 600 pē eni, te ma tuku atu ʻa e ola fakataimi. ʻA ia ko e kakai fefine ko eni naʻe kau mai ki he savea ni, ko e tokolahi taha, kapau te mou ʻE ongo ʻEiki Minisitā, te mou meʻa pē ki he fakamatala ko ē ʻoku hā atu, ko e taʻu 56, pea mo e taʻu 18 ki vahaʻa ko ē ʻene taʻu 18 ki he 25, ko e tokolahi taha ko kinautolu naʻa nau kau he savea ko eni. Naʻe ʻi ai foki mo e fehuʻi ko e hā e lōloa hoʻo nofo ʻi he feituʻu ni, ko e vahaʻa taʻu ko ē naʻe ʻoange, ko e siʻi hifo he taʻu ʻe taha, siʻisiʻi taha ʻete nofo he kolo, pe ko ʻete fanauʻi pē kita ai, ʻa ia naʻe vahe ki he konga ʻe tolu, ko e lahi taha ʻo e nautolu ko ē naʻe kau mai ko ē ki he savea ko eni, naʻe lahi hake he taʻu ʻe 10, hangē pē ko ʻene hā atu ko ē he kalafi, ʻenau nofo ʻi he feituʻu ko ē naʻe fakaʻekeʻeke ai kinautolu he vahe kolo. Pea ko e siʻisiʻi taha ko ē ʻi he, ʻa ia mahino pē ia ko e siʻi hifo he taʻu ʻe taha naʻe tokoleka pē siʻi hifo pē ia he 25, ē. Sai, ʻi he ngaahi kaveinga ko eni ʻe 12 ko ē naʻe tuku atu ʻi he savea ke fakaʻilongaʻi mai ʻe he houʻeiki fafine pe ko fē ngaahi kaveinga tuku ki muʻa ʻoku nau pehē ʻoku mahuʻinga taha ki ai fekauʻaki pea mo e nofo ko ē ʻi heʻene kolo. ʻA ia ko e ʻuluaki konga ko ē, ʻuluaki e fehuʻi, naʻe tuku ange ʻa e faingamālie ke nau fakaʻilonga mai ʻa e kaveinga ʻe ono mei he 12. Pea ko e konga leva ʻo ua ʻa e fehuʻi, naʻe fekau pē ke mātuʻaki tuhu mai pē ko fē kaveinga mahuʻinga taha ʻi he foʻi ono ko ē naʻa ne fili mai. Pea ko e ola eni ʻe ono tuku ki muʻa. ʻIo, ʻa ia ko e kaveinga ko ē naʻe toutou ʻasi mai ʻoku mahuʻinga taha, ko e masiva ʻangoʻango, pea hoko hake leva ki ai ʻa e moʻui lelei, fika ua ia, tolu hake ai e longaʻi fānau, hangē pē eni mou sio ki ai he kalafi, ē. Māhanga leva ʻa e tā mo e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine, pea mo e kaveinga ko ē ako pea mo e aka fakataukei, pea nima leva ʻa e fakaivia fakaʻekonōmika. Pea ono leva ʻa e ngaahi, ʻio, fakaivia fakaʻekonōmika. Sai, ʻi he kaveinga tuku ki muʻa tautaha, ʻoku ʻi ai pē kiʻi liliu, kei ʻuluaki pē masiva ʻangoʻango, ʻalu hake longaʻi fānau fefine iiki ʻo fika ua, fika tolu leva tā mo e fakamamahi ʻo e kakai fefine, fika fā leva ʻa e fakaivia fakaʻekonōmika, nima ʻa e moʻui lelei pea ono leva ʻa e ako. Ka ʻoku kei tuku maʻu, tuʻu maʻu pē ʻa e foʻi kaveinga ʻe ono ko ia. Sai, te mau lau atu pē ʻa e ʻuhinga e ngaahi kaveinga ko eni, ʻa ia naʻe fakamatala pē ki he houʻeiki fafine ko ē naʻa nau fakafonu mai e savea. ʻA ia ko e fakaʻuhinga ko ē ki he masiva ʻangoʻango, ko e taimi ʻoku ʻikai maʻu ai ʻe he kakai ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ke nau lava ai ʻo moʻui, hangē ko e meʻakai, vai ʻoku maʻa, fale ʻoku malu, pe ko ha faingamālie ki he tokangaʻi mo tauhi ʻo ʻenau moʻui lelei. Kaveinga ko ē naʻe fika ua, longaʻi fānau fefine, ʻuhinga ia ko hono fakatokangaʻi ʻa e ngaahi totonu, ngaahi fiemaʻu, pea mo e lelei taha ʻoku totonu ke maʻu ʻe ha kiʻi taʻahine fefine, he taʻahine fefine kotoa pē, pea ke fakapapauʻi ʻoku nau tutupu hake ʻi he malu, maʻu e ʻilo fakaako, pea ke poupouʻi ke nau aʻusia ʻa e lelei taha ʻo e moʻui te nau malava ʻo maʻu. Ko e tolu leva, kaveinga naʻe tolu, ko e tā mo e fakamamahi, ʻuhinga ia, ko e ngaahi tōʻonga fakamamahi, kau ki ai fakaesino, fakaeloto, fakalieliahu, fanga fakatapu, pe fakaʻekonōmika. ʻOku fakahoko ki ha kakai fefine mo e fānau fefine, koeʻuhi pē ko ʻenau fefine. Ko e maumauʻi pe ko e fakaehaua ʻeni ʻenau totonu, pea ʻoku taau ke taʻofi. Kaveinga leva naʻe fika fā, fakaivia fakaʻekonōmika, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ko e taimi ʻoku faingamālie ai ha taha ke maʻu ha ngaahi meʻangāue, naunau ngāue, pea mo ha faingamālie maʻu ngāue, ʻo lava ai ke ne tānaki koloa, pea ne malava ai ʻo fai tuʻutuʻuni ki heʻene fakaleleiʻi mo fakalakalakaʻi ʻo ʻene moʻui. Kaveinga leva naʻe fika nima ko e moʻui lelei, ʻuhinga ia ko hono fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ʻa e halanga ʻatā maʻa e kakai fefine ki heʻenau maʻu fakamatala mo e tokangaʻi ʻo ʻenau moʻui lelei. ʻO tatau ʻi he fakaesino, fakaʻatamai, mo e fakaeloto, ʻi he tuʻunga kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku nau ʻi ai. Ono leva ko e ako, fakaʻekatēmika mo e ako fakataukei, ʻuhinga ia ke ʻoange ha faingamālie ki haʻa fafine, ke nau ako, maʻu mo e ʻilo poto, pea ke nau foʻu ha ngaahi potoʻi ngāue ke nau lava ai ʻo maʻu ngāue, kamataʻi haʻanau pisinisi, pea ke nau lava ai ʻo fakahoko tuʻutuʻuni tauʻatāina ki heʻenau moʻui. Naʻe ʻi ai leva e fehuʻi, naʻe ʻeke atu pē he fakaʻosiʻosi ko ē e savea, kuo ke kau atu ki ha ngaahi ngāue fakalakalaka ki ho kolo, pe ko ha ngāue fekauʻaki mo e tokangaekina ʻo e kakai ʻi he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni. Ko e tokolahi taha ʻova he 300 tupu naʻa nau pehē ʻio. Pea fakaʻosi leva ʻoku ke fiemaʻu ke ke kau ki ha ngaahi fakahoko fatongia ki he kahaʻu, ki hono taukaveʻi ʻo e ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻoku hā he savea, pea ko e tokolahi taha naʻa nau pehē ʻio. ʻO kātaki pē Ray ke ke foki atu pē ki he ʻio. ʻI heʻemau aʻu ko eni ki, ʻa ia ko e ola e savea, pea ʻi he talatalanoa ko eni pea mo e, ʻi he ngaahi fono kotoa, ko e fakakaukau ko ē ki he maʻu mafai mo e fai tuʻutuʻuni, ʻoku mahalo ʻoku kiʻi hā mālohi nai ʻi he taimi ko ē ʻoku vakai ko ē e kakai fefine ʻi he savea, ka ʻi he fono, ʻi he fakamatala, ʻoku nau talanoa ki he fiemaʻu ko ē ke toe fakatokolahi e kakai fefine ko ē ʻi Fale Alea, pe ko e lakanga pule fakavahe pea mo e ʻōfisa kolo. ʻA ia ʻoku kau pē ia ʻi he mahuʻinga ia ko eni e houʻeiki fafine mei Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, fai mai ki he vahe Hahake, Hihifo mo Lotokolo. Pea ko e ʻātakai, toe ʻohake pē mo e ngaahi fakamatala, fiemaʻu ke toe kau e houʻeiki fafine ki he ngaahi tālanga fekauʻaki mo e tauhi ko eni e ʻātakai, tautautefito ki he ngaahi uesia ko eni e climate change mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku toe ʻi ai mo e kaveinga ʻe taha ʻoku ʻasi hake ʻi he fono kotoa pē, neongo pē ʻoku ʻi ai kaveinga ʻoku fakalea ʻi he ngaahi kaveinga ko eni fakamatala kimuʻa ko e totonu ko eni houʻeiki fafine. Naʻe ʻikai ke fuʻu tokolahi, naʻe ʻikai ke kau he ʻuluaki ono. Ka ko e talanoa ko ē he fono ʻoku ʻalu hake maʻu pē kaveinga ko eni e kakai fefine mo e kelekele. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke lava ha fakamatala ia ʻe he savea ʻo ʻomai e ongo kaveinga ko ē, ko e ongo kaveinga tatau. Ē? Ka ko e ʻohake pē ʻi he talatalanoa. ʻOku ou tui pē ko e ola fakataimi ia ʻoku mau lava tuku mai he taimi ni fekauʻaki pea mo e kakai fefine ko eni mei he vahe kolo, Kolo Foʻou mo Kolomotuʻa, ʻa e toko 600 naʻa nau fakafonu mai e savea. Pea ʻe hokohoko atu ai pē, he ko e taumuʻa ke maʻu mai e savea ʻe 1200. Pe ʻe ʻi ai nai ha liliu ki he ngaahi kaveinga mo e anga ko ē hono fokotuʻutuʻu, ka ko e hili pē ko eni ʻetau kiʻi polokalama ko eni, ʻe meʻa atu e ongo ʻEiki Minisitā, pea ʻe ʻi ai leva ʻetau faingamālie ʻatautolu ke tau veteki e ola mo toe talanoa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻi he ola ko eni mei he vahe kolo, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi hohaʻa ki he ngaahi kaveinga ʻoku ʻikai ke ʻasi he ko e faingamālie leva ke ʻohake he taimi ko ia. ʻIo. Pea ʻe lau atu pē ʻe Joe, kātaki pē Ray ke ke foki ki he kalafi ko ē kaveinga ʻe ono tuku kimuʻa. Ko e fakaʻosi pē eni. ʻIo, the next one. ʻAlu pē Joe. Yeah, yeah. ʻE lau atu ʻe Joe ʻa e ngaahi kaveinga tuku kimuʻa ʻe ono mei he ngaahi vāhenga ko ē. Yeah. ʻE nima. ʻA ia ko e tuʻu kimuʻa ko e ngaahi kaveinga naʻe tuʻu kimuʻa ko ē ʻi Vavaʻu. Ko e kaveinga ʻuluaki, masiva ʻangoʻango, ua, longaʻi fānau fefine, tolu, moʻui lelei, fā, ʻātakai, pea nima leva ʻa e tā mo e fakamamahi. ʻI Haʻapai, naʻe kei tuʻu kimuʻa ai pē kaveinga ko e masiva ʻangoʻango, ua, longaʻi fānau fefine, tolu, e ako mo e ako fakataukei, fā, e moʻui lelei, pea nima leva tā mo e fakamamahi. Sai, ko ʻEua naʻe kiʻi kehe ʻaupito ia mei he ola ko ena, ko ʻEua ia naʻe ʻuluaki e longaʻi fānau fefine, kaveinga mahuʻinga taha, toki ua e masiva ʻangoʻango, tolu e tā mo e fakamamahi, fā e moʻui lelei, pea nima leva totonu fakaetangata ʻa e kakai fefine. Ko e vahe Hahake, vahe Hahake naʻa ku savea kinautolu, naʻe tuʻu kimuʻa ai pē masiva ʻangoʻango, ua e longaʻi fānau fefine, tolu e tā mo e fakamamahi, fā e moʻui lelei, pea nima leva ngaahi meʻangāue angamaheni ki he langa fakalakalaka. Ko vahe Hihifo, naʻe kei tuʻu kimuʻa ai pē masiva ʻangoʻango, ua e longaʻi fānau, tolu e moʻui lelei, fā e ʻātakai, naʻe māhanga e ʻātakai mo e tā mo e fakamamahi he fā, pea nima leva ʻekonōmika. Ko vahe loto leva naʻe fakaʻosi ko ē ki ai e fono fakaʻosi, naʻe kei tuʻukimuʻa ai pē ʻa e kaveinga ko ē masiva ʻangoʻango, ua e moʻui lelei, tolu e longaʻi fānau, fā e tā mo e fakamamahi, pea nima leva ʻa e ako mo e ako fakataukei. Mālō ē Soana, heʻikai ke ma toe fakalōloa e polokalama, he kuo ma laveʻi pē ʻapiʻapi e taimi, ʻoku ou tui pē kuo tau aʻu mai ki he kuonga e polokalama mahuʻinga taha. Pea ʻoku ou kole kia Lēsila ke haʻu ʻo fakafeʻiloaki atu ʻa e ongo lea fakalāngilangi ʻo e pō ni. Mālō. Mālō ʻOfakilevuka. Ko e hoko atu he taimi ni, ʻoku tau fakaafeʻi ai e ongo ʻEiki Minisitā ke tō haʻatau koloa ʻi he efiafi ni, koeʻuhi te na meʻa mai ʻo vahevahe ʻa ʻena ngaahi aʻusia, pea mo ʻena ngaahi taukei mo e hā ʻena fakalotolahi kiate kimoutolu houʻeiki fafine, pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē faingamālie ke mou fehuʻi heʻetau kiʻi taimi ko eni ʻoku na meʻa mai ai ʻo maʻu faingamālie mo kitautolu. Ka kimuʻa pea tuku ange kia kinaua, te u ʻoatu pē ha kiʻi fehuʻi vave ko eni ki he kakai fefine kia kimoutolu. ʻOmai ange ha kiʻi fakamatala ʻo ha fefine naʻe hoko ia ko ha faʻifaʻitakiʻanga kiate koe hoʻo tupu hake. Ha kiʻi fakamatala. Tā ko e fehuʻi ia ke tuku ange ki he ongo minisitā, ke na ʻomi ai, ke na vahevahe mai ki ai. Ko e hā, ke na ʻomai ha kiʻi fakamatala, ko ha fefine eni, pe ko ha kui fefine, pe ko ha faʻē, pe ko ha mehikitanga, naʻe hoko ia ko ʻena vakai maʻu pē ki ai, ko e hoko ko e fakaʻaiʻai, ko e fakalotolahi, ko e role model, ko e faʻifaʻitakiʻanga ia kiate kinaua ʻi heʻena tupu hake. Ko ia tau pasipasi muʻa ʻo talitali ʻa e ongo ʻEiki Minisitā, ʻa ia ʻe kamata atu ia ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ʻo e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Honourable Sinaitakala Tuʻitahi, pea toki hoko atu kia Honourable Toketā ʻAna ʻAkauʻola. Mālō. Mālō, pea ʻoku ou kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou fakatapu atu ngaahi faʻē kiate kimoutolu mo e fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu ngaahi taʻokete, ʻoku pehē ki heʻetau fānau ʻoku tau ʻi heni. Pea fakatapu makehe ki he hoa e faifekau, fai ʻetau lotu ʻi he efiafi ni. Pea pehē foki ki he talēkita e senitā. Pehē foki ki he mēmipa ʻo e kau poate, kia Lepolo Mahe Taunisila ka ko e kau ʻi he kau muʻaki ʻo e fakafofonga Fale Alea mo e taki ʻi Tonga ni. Fakatapu atu ʻEiki Minisitā Moʻui. Pea tuku ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu ʻaofaki ʻo e fonua, kae ʻatā ke u kiʻi talatalanoa atu pē ʻi he kaveinga ko eni fekauʻaki pea mo e kau he lau, pea lau he kau. Ko e, hangē ko ia ko e fakafeʻiloaki kuo fai, ko e finemotuʻa ko eni, ko ʻeku lele mai ʻoku ou nofo pē ʻi he kauhala ko ē, ʻo hanga mai ai ki heni, pea ko ʻeku tangataʻeiki mei Niutōua mo Vainī, pea ko ʻeku fineʻeiki mei Fuaʻamotu mo Kolofoʻou. Ka naʻa ku nofo pē ʻi he fāmili ʻeku faʻē, heʻeku tupu hake. Pea maʻu hoa mai ki Havelu ni, ko e taʻu eni ʻe 40 ʻeku fokoutua ʻi Havelu ni, ʻoku lahi ange taimi ʻoku ou ʻi Havelu ni ai, he taimi naʻa ku tupu hake ai hoku kolo tupuʻanga. Pea ʻoku ou lau pē ʻa Havelu ni ko hoku kolo, he ʻoku ou nofo fuoloa ai, pea u lotu ai, pea u fai fatongia ai ki he houʻeiki ʻi Havelu ni. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he maʻu e faingamālie ko eni ʻe ʻOfa, fakamālō atu ʻi he ʻomi e faingamālie ko eni fekauʻaki pea mo e taki ʻa e kakai fefine. ʻOku ou vakai hake pē ki he ngaahi kaveinga ko ē naʻe ʻomai, ngaahi meʻa lalahi ko ē ʻoku tau tokanga ki ai, ʻoku muʻomuʻa ʻa e masiva ʻangoʻango. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ko e moʻui lelei mo e fānau iiki, ʻa ia kapau te tau vakai ki ai, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau potu mai ki hotau mafu, ko e ʻuhinga heʻetau tupu hake ʻi he fāmili, tauhi e fāmili, tau fakaʻamu ke tauhi e fānau ʻoku nau mākona, ʻoku nau māfana, ʻoku nau maʻa ʻi ʻapi, pea kau ia he ngaahi meʻa ʻoku tau tokanga ko ē ki ai. Ko e fononga mai ʻa e finemotuʻa ko eni ʻo hangē pē au ko e ʻEiki Minisitā Moʻui, naʻe ʻikai ke malele Fale Alea. Hangē ko e meʻa ko eni ʻoku ʻi ai e kau fefine ko eni ʻe toko fitu ne nau hoko ko e kau fakafofonga Fale Alea. Ko maua, ko e kau kimaua, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻosi ko ē ʻa e fakalelei e konisitūtone, naʻe ʻi ai ʻa e konga e konisitūtone, ʻoku lava pē Palēmia ke ne fili ha toko fā mei tuʻa ki heʻene kapineti. Pea ko e ongo finemātuʻa ko kimaua ʻoku ma kau ai he toko fā ko ia, ʻa ia ko e tamasiʻi Pilinisi Kalauni, ko e Minisitā ʻo e Ngoue, pea mo kimaua. Naʻe fili atu ke fakatokolahi ki he kau kinautolu naʻa nau ʻi Fale Alea ʻi he puleʻanga foʻou ko eni. Pea naʻa ku lele atu ki Fisi he uike kuo ʻosi, ko e ʻuhinga ko Tonga ʻoku sea ʻi he ngaahi fakataha ʻa e kakai fefine ʻo e Pasifiki, pea naʻe pau ke u lele atu ʻo fakahoko e fatongia ko ia. Ko e ʻuhinga ko Tonga ʻoku kei sea ʻi he fakataha ko ē kau taki Pasifiki, ʻi he taʻu kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he taʻu ni, pea naʻe pau pē leva ke u lele ki ai ʻo fai ʻa e fatongia ko ia. Pea naʻe fehuʻi mai ʻa e Palēmia Haʻamoa, pea mo e kau taki fefine ko ē ʻi he fakataha. Pe ko e taʻu fiha eni ʻoku hoko ko e taki fakapolitikale. Pea u talaange, ʻoku kei pēpē haʻaku taki fakapolitikale ko e māhina pē eni ʻe fitu ʻeku hoko hake ki he lakanga. Pea pehē leva ʻe he Palēmia Haʻamoa, ʻa ia foki ko e fefine hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, Fiame Mataʻafa. Pea ne pehē leva, neongo ʻoku ke toki aʻu hake pē ki he lakanga ʻo e kapineti, ka naʻe ʻi ai e vahaʻa taimi naʻa ke fononga ai ʻo ke aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e moʻoni e moʻoni, naʻe ʻi ai pē taimi naʻa te fononga mai ai ʻi he vaʻa hala ko ē ʻo e fakahoko fatongia. Pea ko e kaveinga ko eni ki he taki ʻa e kakai fefine, ma vahevahe pē mo e ʻEiki Minisitā, naʻe ʻikai ke ma tui maua ke ʻai ke ʻi ai haʻatau sea mavahe ʻi Fale Alea. Ko e tui ko ē ʻa e ongo finemātuʻa, ko ʻema tui he kuohili. Ko ʻema tui ko ē ʻa e ongo finemātuʻa ko maua, ʻalu pē ʻo feinga, ko e ʻuhinga, ko kapau te ke sai, ʻoku ke sai, ʻe fili e kakai ia koe. Pea ʻoku ʻikai ke ke sai, he ʻikai ke fili ha taha ia koe. ʻA ia ko e foʻi tūkunga tui ia naʻa ma fononga mai mo ia ki loto ki he kapineti pea mo e Fale Alea ʻi he lakanga ko eni kuo fakafatongia ʻaki kimaua. Pea teʻeki ke ʻosi ha, mahalo kuo ʻosi pē ʻa Maʻasi, aʻu mai ki ʻEpeleli kuo liliu ʻema fakakaukau. Naʻe lava atu e Minisitā Moʻui ki he fakataha ʻi Mexico ʻe toki meʻa pē ki ai. Fekauʻaki mo e anga ko ē fakafofonga e kakai fefine ʻi he kau taki. Ka ko e finemotuʻa ni naʻe fai pē talanoa pea mo hoku taʻokete fakafofonga Fale Alea, pea mo e kau fefine, pea u nofo pē ʻo sio ʻi heʻemau fononga mai he kapineti mo e Fale Alea, pea u pehē leva kiate au. Tā ko ʻeku foʻi tui ʻaʻaku ia ʻoku hala ia. ʻOku totonu pē, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai pē ʻa e talēniti ia ʻo e kakai fefine ke nau ʻalu ʻo aʻu ko e minisitā e kapineti pe ko e Fale Alea. Ko e tuʻu ko ē taimi ni ʻetau sitetitika he ngāue fakapuleʻanga, mahalo ko e peseti ʻe 50 e kau CEO ko e kakai fefine. Pea fakatatau ki he fakamatala kuo maʻu, mahalo 28% pe ʻoku aʻu ki he 80 e kau tokoni CEO ko e kakai fefine. Pea naʻe ʻi ai pē talanoa pea mo e kau fefine naʻe lele atu ʻo fai e talanoa ki he ngaahi community. Pehē ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau pehē nautolu, ngata pē he CEO. ʻOua te mou toe ō mo toe feinga ke mou aʻu ki Kapineti mo Fale Alea. Kae kehe, ko e fatongia ko eni ʻoku ʻomai kiate au, ke u haʻu ʻo tokangaʻi ʻa e vaʻa ko ē ki he ngāue fakalotofonua. ʻA ia ʻoku ʻi ai e sipoti, ʻoku ʻi ai e kakai fefine, vaʻa ki he kakai fefine, vaʻa ki he toʻutupu, ki he kau vaivai mo e kau faingataʻaʻia, pea mo e ngāue ko ē ki muli, ʻa ia ʻoku tau ʻilo ʻaki pē ʻi Tonga ni ko e kau toli. ʻA ia ko e vaʻa ia, vaʻa ngāue ki tuʻa ʻe nima ʻoku fatongia ʻaki ʻa e finemotuʻa ko eni ke fai ʻa e tokanga ki ai. Ka te u foki mai pē kia kitautolu houʻeiki fafine ʻi he fakahoko fatongia. Hangē ko e meʻa naʻa mou meʻa mai ki ai, naʻe ʻosi ʻoatu ko ē ʻi he screen ʻe ʻOfa ki he, ko e ngaahi kaveinga ʻe 12 fakamāmani lahi ʻoku fai ki ai ʻa e tulitulifua ʻa e ngāue ʻa e kakai fefine ke fakalakalakaʻi ʻa kitautolu kakai fefine ʻi heʻetau fononga. Pea ko ʻeku haʻu ko eni ki he potungāue ko eni ʻoku ou fiefia lahi. Ko e ngaahi foʻou ia kiate au, ʻa e ʻū tafaʻaki kehe. Ko e kakai fefine, ne ʻosi ʻi ai pē ʻeku kiʻi, naʻa ku ʻi ai e ngaahi taʻu naʻa ku fai fakahoko fatongia Pangikē Fakalakalaka. Pea ko e talanoa eni ko ē ki he masiva ʻangoʻango. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi nō ai, naʻe ʻomai mei he kautaha ʻi muli, ʻo tuku atu he Pangikē ki he kakai fefine. Pea tafaʻaki ko ē naʻa ku fakahoko fatongia ai, naʻe fakafekau ke mau ō ange ʻo sio pe ʻoku fēfē ʻa e anga ʻa e pisinisi ʻa e kakai fefine mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea mahino ai e lele takai ko ē ʻi he ʻotu motu ko ē ki tahi, ko e masiva ʻangoʻango ʻoku ko e fiemaʻu vivili. ʻA e feinga ʻa e kakai fefine ke fai e toulālanga, toulanganga, mo e ngaahi fale ko e fale koloa, ko e kiʻi ʻāpuaka, tapu pea mo hoʻomou fanongo. Ko e ʻuhinga ke lava maʻu ha sēniti ke fua ʻaki e ngaahi fatongia ko ē ʻi ʻapi pea mo e fāmili. ʻA ia ko ʻeku fuofua fetaulaki ia, pea mo e masiva ʻangoʻango, hono ʻomai ki he kakai fefine. Pea fiefia lahi ʻaupito heʻeku toe hoko mai ko eni ki he potungāue ko eni, ngāue fakalotofonua, ki he ʻoku toe kau pea mo e ngāue ki he kakai fefine. ʻA ia, ko kimautolu, ko mau nofo mautolu ʻi he polisī. Ngaahi, ʻa ia naʻe ʻoatu ʻe ʻOfa. Ke mau hanga ʻo teke ha lao mo ha ngaahi tuʻutuʻuni ʻe tokoni kia kitautolu kakai fefine. Ko e ngaahi nima ngāue ʻoku kau ai ʻa e vaʻa ko eni ki he, ʻoku talēkita ai ʻa ʻOfa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻia mautolu ʻe sola ki ai. ʻOku ʻikai ke mau lava mautolu ngāue ʻia mautolu. Pau pē ke mau fengāueʻaki mo nautolu. Ko e leva ʻa e tokoni ko ē ki he kau vaivai mo e kau faingataʻaʻia, ko Betty Blake ia mo kinautolu, ʻoku nau ʻomai e kau tauhi. ʻA ia ʻoku mau fengāueʻaki mo kinautolu ʻi he tafaʻaki ko ia. Pea mo e tafaʻaki ko ē ʻo e youth, ʻoku ʻi ai pē, ʻoku ʻi ai ʻetau youth kakai fefine, ko e tamaiki fefine. Pea ko ia ʻa e felāveʻi ko eni ko ē ʻoku fai ko ē ʻi he fakahoko fatongia ko ē ʻoku fai. Kau foki muʻa ki he sio ko ē kia kitautolu, ko e kakai fefine, pea mo e lakanga taki. Ko kitautolu ia, ko e tokotaha kotoa pē ia ʻoku fanauʻi mai ki māmani ʻoku ʻosi hoko pē ia ko e taki. He ʻuluaki hoko pē ia ko e taki kiate ia. Ke ne hanga fakakaukauʻi ʻe ia ia, pea ne toki hoko atu ai ki he kakai kehe. ʻA ia ko e kau taki pē kitautolu. Ko e talanoa ko eni hangē ko e meʻa ʻoku ou lave atu ki ai ki ki he fononga ko ē, ki he fononga taki, ki he fatongia taki, ʻoku ou mapoupou. Mapoupou ʻaupito pea mo e Minisitā Moʻui ki he, ke ʻi ai ha sea fakataimi ʻo e kakai fefine ʻi Fale Alea. Pea hangē ko e meʻa naʻe lave ko ē ki ai e talēkita, taimi ʻe taha ʻoku hangē ʻoku ongo kovi foki ki he kakai tangata ʻa e gender equality. ʻOku nau pehē mai, ʻai ke mou fie fakatatau mai kia kimautolu, ko mautolu ʻoku mau taki he fāmili. Ka moʻoni, ʻoku kiʻi haʻu foki ʻo kiʻi hangē ko ʻoku mei kiʻi tuʻu fepaki mo e anga ʻetau nofo fakafonua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tui ia ke tau hanga ʻo toʻo ʻa e taki ʻa hotau ngaahi husepāniti, hotau ngaahi fāmili. Ka ʻoku tau hoko ko e kaungā, ke tau kaungā kau mo kinautolu. Ko e fakakaukau ia, ko ʻetau partnership. ʻOku ʻikai ko e tau mai, ko e tānaki. ʻOku ʻikai ko e tau mai tautolu ʻo toʻo ʻenau taki, ko ʻetau kaungā taki mo kinautolu. Pea, kapau te tau vakai pē tautolu ki ʻapi, ko e tamai mo e faʻē ʻa kitautolu ʻi ʻapi. Kapau ʻikai ke ʻi ai ha faʻē, tau tui pē ʻe kiʻi mahalo pēseti pē 50 pe siʻisiʻi ange ai ʻa e fatongia fakafāmili ko ē ʻe lava he tamai, pea tatau pē ia, kapau ʻikai ke ʻi ai ha tamai. Ko e meʻa ko ē ʻe hoko ʻe kapakau taha ʻa e fakalele ʻo e fāmili. ʻA ia ʻoku tau sio pē ki ai e mahuʻinga ke vakavakaua ʻa e tamai mo e faʻē, ʻoku kamata pē ʻi ʻapi ʻa e taki ko ia. Pea tau hoko mai ki he siasi, ko e siasi foki ʻoku ʻikai ke tau faʻa lea, mahalo pehē pē ʻa e ʻū siasi, ʻikai ke tau faʻa lea tautolu finemātuʻa, he taimi ko ē, ko e fakataha fakakolo, ko e mātuʻa pē ia ʻoku lea. Ka ʻoku ʻikai foki ke tapu ia ke tau lea, ʻoku ngofua pē ia ke tau lea. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau anga ki ai ʻi heʻetau tupu hake ʻi hotau fonua ni. Pea haʻu ki he, ka kuo ʻi ai e ngaahi talāsiti, kuo ʻosi ʻi ai pē kakai fefine ʻoku nau kau he talāsiti. Ko e ngaahi kolo, ko e kakai fefine ʻoku ʻōfisa kolo, hangē ko Havelu ni, naʻe toki siʻi pekia atu foki e ʻōfisa kolo ʻa Havelu ni kimuʻa atu, ko e fefine. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē mo e kakai fefine ʻi he ngaahi kolo ʻi tahi. Pea hoko mai ki heʻetau haʻu ki he, ko e ngāue fakapuleʻanga eni hangē ko ia ʻoku ou lave atu ki ai. Ko aʻu pē ʻa fafine ʻo aʻu ki ʻolunga ki he fatongia taki. Pea naʻe fai ʻemau fakataha, pea mo ʻOfa, pea mo ʻAmelia, ko e kei heni, pea mo e minisitā, pea mo e kau fefine pē, he kuo ʻosi talatalanoaʻi pē ʻa e talanoa ia ko eni ke tau sea fakataimi ʻi Fale Alea. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke tautolu ʻo toʻo honau sea, ko ʻetau tānaki atu kia nautolu. Ko e fakakaukau ia, ʻomi ha foʻi term ʻe ua, ke tau lele ka nau meʻa mai. Ko eni ʻe lava pē pea loto lahi. Ko e kau ia he palopalema ʻoku, ko e palopalema, ko e ngaahi view, ko e ngaahi sio. ʻOku kei tokolahi pē ʻa e pehē, ʻo, mou nofo pē moutolu ʻi ʻapi ʻo lālanga mo tutu. Ka ko eni foki ko e kau ngāue fakapuleʻanga mahalo toko 5000, ʻo mahalo tokolahi ange ʻa e kakai fefine ʻi he kakai tangata. ʻA ia kuo ʻosi ʻalu pē tafaʻaki kotoa ʻo nau ō aʻu ki he lakanga taki. Sai, te tau fehuʻi. Ko e hā e meʻa naʻe tuai ai ʻenau fai mo ʻikai ke nau ako taki? Ko e ʻuhinga pē ko e tuʻu mai ʻetau hisitōlia, tau manatu kotoa pē ki ai, ko ʻetau fanga tuongaʻane, mo ʻetau fanga tamai, ko nautolu ia naʻa nau taimuʻa he ako. Pea nau maʻu e ngaahi lakanga ko ia, toki kimui mai ʻaupito ʻa e ʻave ʻetau fānau ʻo toe mafao atu ʻa e ako ʻo lava ke nau foki mai ʻo nau kakakaka hake, ʻo nau aʻu ki he ngaahi lakanga ko ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē ia naʻe fakamālohiʻi ia. Ka ko e anga pē hisitōlia ʻe tukuʻau mai ʻa ʻetau fononga mai pea pea mo e fanga tamai, pea mo e fanga tuongaʻane. Ka ʻoku aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, ʻoku ma pehē, pea ʻoku ma poupou, ko e taimi pē ke kole ki he puleʻanga mo e Fale Alea ke ma faingamālie, ke tau kaungā taki. Pea mo e ngaahi tamai pea mo e ngaahi tuongaʻane ʻoku nau ʻi he. Naʻe fehuʻi naʻe pehē ko hai ʻeku role model ē. Ko ʻeku role model, kātaki pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku fāmili ʻoku te role model ai. Ko ʻeku role model pē au ko ʻEseta he Tohi Tapu. Ko ʻeku role model ia ʻa ʻEseta. Heʻikai ke u toe fakamatala atu ai. Naʻa fai ko ʻoku mou ʻilo ange moutolu pea loi ʻeku fakamatala atu. Ka tau sio ki he meʻa naʻa ne fai ʻo fakahaofi ʻaki ʻa haʻa ʻIsileli. Pea naʻe ʻeke mai he palēmia he ʻaneafi. Ko e hā e meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, ko e palēmia. Foki ki he Tohi Tapu, foki kia Sēnesi he kamataʻanga, ko e hā e meʻa naʻe hoko he fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama. Naʻe taʻelata. Ko e meʻa ia naʻe ʻomai ai kimautolu ke tau feongoongoi. Pea kata pē palēmia ʻi he fai e talanoa. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakamoʻoni ia mei he Tohi Tapu. Hangē pē ko e meʻa ʻi he kau hoa e kau faifekau. Naʻe ʻi ai ʻa e fakamaau ko Tēpola. Naʻe fai tuʻutuʻuni ko e ʻuhinga ko e lelei fakalūkufua ʻa e kakai. Ko e talanoa e kiʻi vahevahe atu e kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. Naʻa ku ʻuluaki ngāue ai he puleʻanga. Pea u maʻu fānau, ʻosi kātoa, maʻu fānau, ʻeku toko tolu he puleʻanga, maʻu kātoa e ngaahi monūʻia ko e maternity leave. Pea u hiki leva ki he pangikē fakalakalaka. Hiki atu ki he pangikē fakalakalaka, ʻoku ʻikai ha maternity leave ia ʻi ai. Pea fai leva ai, ko e talanoa eni ko ē ki he mahuʻinga ko ē taimi ko ē ʻoku tau kaungā kau ai pea mo e ngaahi tamai ʻi he fai tuʻutuʻuni. Pea u sio leva ki he faingataʻaʻia ko ē kakai fefine. Haʻu, nau loi ʻi heʻenau, he ʻoku ʻomai foki ʻete ʻaho livi. Ē? Ko ʻosi ʻaho livi ia, ko ʻosi ʻaho livi, ko e faka maternity leave ia, ʻe toʻo ʻene vacation leave ke ʻalu ia ʻo fai ai kapau ʻe siʻi fāʻele. Pea toʻo ʻene livi. Haʻu leva ki ha taimi ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻoku puke fānau. Ē, ʻoku puke kiʻi fānau ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha, ko ʻosi maternity, ʻe haʻu ia ʻo kole mai ke ʻai ʻene vacation leave. Ē, ʻa ia ʻoku loi ia. He ʻoku ʻikai ke ne ʻalu ʻana ia mālōlō, ko ʻene ʻalu pē ʻana, he ʻoku ʻave kiʻi leka ki falemahaki. Sai, haʻu atu ia ʻosi atu mo e ngaahi, ʻosi mo e ngaahi livi ia ʻi ai. Kau hanga fakatokangaʻi ʻa e faingataʻaʻia ko ē ʻa e finemātuʻa. Ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke ʻi ai ko ē ha maternity leave. Pea hoko mai pē mo e hoko mai ʻa e pule ki he pangikē, pea u ʻalu leva ʻo kole ki ai. Fakahū muʻa ki he poate, ko e meʻa kotoa pē, ʻoku tau ō, ko e meʻa pē ko ē pē, ʻoku fai puleʻanga, ʻoku tau muimui ai. Ngata pē maternity leave, ʻoku ʻikai ke tau meʻa pehē tautolu, ē? Pea fai leva ʻa e kole ki ai. ʻO tali. ʻO tali leva ke ʻi ai ha maternity leave, ʻa e siʻi kau ngāue fefine. Ka ʻoku talanoa ki ai, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻa e taimi ʻoku poupou ai. Ko e ʻuhinga ko tautolu pē ʻoku tau ʻilo ʻa e faingataʻaʻia ʻoku tau feʻao mo ia. Pea ʻoku tau fai leva ʻa e ngaahi kole, pea mo e ngaahi meʻa pehē ki he kau taki mātuʻa, ko e ʻuhinga ke tokoni mai ki he ngaahi faingataʻaʻia ko ē ʻo kitautolu ko ē ʻo e kakai fefine. ʻA ia ko e kiʻi vahevahe ia, ʻi he taimi ko ē ʻoku aʻu ai ʻa e fānau fefine ki he ngaahi tuʻunga taki, ʻoku nau lava ʻo ʻoatu ha ngaahi fakakaukau, tautefito ki he ngaahi meʻa ʻoku ne uesia tāmaki ʻa e kakai fefine. Pea ko e ʻuhinga ia pē ia ʻema poupou ko ē pea mo e ʻEiki Minisitā Moʻui, he ʻoku ma tui ʻoku ʻi ai e, naʻe ʻomai pē kitautolu ke tau hoko ko e Ko e hama mo e tokoni ki he kakai tangata, pea ʻoku lava pē ke tau tākanga ʻetau fohe ʻo ʻaʻaloʻi ʻa Tonga. Pea ko ia ʻa e kiʻi talanoa ko eni ko ē mo e, pea ʻoku ʻikai ke, naʻe fai pē kiʻi talanoa mo ʻOfa Masio foki, ko e ʻuhinga ko ena pē ki Tīsema, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e puleʻanga ʻoku haʻu. He, pea mahalo pē te, ko e ʻosi ai pē maua ʻi Tīsema. Ka naʻa ma fuʻu fiemaʻu foki ke fai kiʻi ngāue, ke fai mo aʻu ki Fale Alea. Pea ʻoku ʻosi pē Fale Alea uike kahaʻu. ʻA ia ko e tuʻu leva he taimi ni, te mau toe foki leva ʻo toe ngāue mo ʻOfa mo meʻa, ke sio ki ha kiʻi foʻi road map ke mau ʻalu ai. Pea ma fiefia ʻaupito he ō mai ki heni, talanoa mo feʻiloaki mo kimoutolu. Pea fai atu pē talanoa ai ke aʻu ki he TV ʻo talanoa mai mei ai. Mo ha ngaahi fakaʻekeʻeke mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ʻuhinga ke ʻaveʻave lelei ʻaki. Mana e ʻuhinga pē ke pehē ke tuku ke ʻaveʻave lelei ʻaki pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni ki he fai ko ē ʻo e sio ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau, ke ʻi ai, mai ange ha kiʻi sea ʻe fā. Kehe pē ia mei he foʻi constituency ko ē 17. Mai ha kiʻi meʻa ʻe fā maʻa e kakai fefine ke fai ha sio, pea prove pē, ʻio, ʻe lava pē kakai fefine. ʻOsi pē ko ia, pea tau foki mai leva ʻo lele tatau mo e, ʻo hangē pē ko e normal, ē? He ko e taimi ni mau fakatokangaʻi, ʻoku te lonely kita ia ʻi he, ʻa e tamaiki fefine. ʻOku nau siʻi ʻalu toko taha ke kia ha. ʻIkai foki ke fakapaati ʻa Tonga ni ia. Ke pehē ke maha foʻi kulupu ke nau ʻalu fakataha, ē? Ko e takitaha uku pē ʻene fonu. Ka ʻoku hangē leva ko ē ʻoku siʻi ʻalu tatau toko taha ʻo siʻi ongoʻi faingataʻaʻia. Ka ko e anga ia ko ē ʻo e fakakaukau, ʻoku ʻikai ko ha faʻao mafai, ʻoku ʻikai ko ha fakatatau, ko e feinga ke tau fetokoniʻaki ʻi he ʻaʻaloʻi ʻa e vaka ko ē ʻo Tonga. Pea te ma pehē pea mo e minisitā, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingataʻa ʻa e ʻalu ki he kapineti mo e ʻalu ki Fale Alea. ʻOku ʻikai ke faingataʻa ia ki ha tokotaha fefine ke ne fai e fatongia ko ia, lava lelei pē ia. Ka ʻoku kimuʻa pea u fakaʻosi, ko e fakamālō lahi atu fai e hoa e faifekau. Ko e ʻuhinga ko ʻetau nofo he māmani ko eni ʻoku fakataimi pē. Tau fai hotau ngaahi fatongia ko eni ʻoku fakataimi pē. Ko e kilimi ia ʻo e foʻi keke ʻete hoko ko ha taki fefine, ko ʻete tali ʻa Sīsū ko hoto ʻEiki mo hoto Fakamoʻui. Pea ʻe tonu ʻete fakahoko fatongia. ʻOku ʻikai ke tonu ʻema fakahoko, ʻoku ʻikai ke ma haohaoa pea mo e minisitā. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻilo loto, ko e tali ʻo Sīsū, mo e muimui ki ai, mo feinga ke lau, neongo ʻoku ʻikai ke lau he ʻaho kotoa. Ko e tai ʻaho ia ʻoku ngalo, ʻaho pē fakavavevave ʻo lele ngalo. Ka ʻoku ʻi ai e fakamoʻoni mo e talaloto ʻa e finemotuʻa ko eni. ʻA e, hangē ko e veesi folofola naʻe ʻomai. Ngāue ko ē ʻoku ʻomai, ngāue fengāue ki ai. Ko e ngāue ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ngāue ki he tangata. Pea kapau pē te te māvae mo e ʻOtua, ko e koto mate. Ka te tau mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua kitautolu. Pea ʻoku fai pē ʻa e lotu ʻi he ʻaho kotoa pē, ko e kiʻi talaloto. Naʻe ʻikai ke u faʻa lotu pehē au kimuʻa. Talu mai e fatongia kiate au, mo ʻeku ʻā hake he pongipongi kotoa. Kole ki he ʻEiki ke pule heʻeku moʻui. Pule hoku loto, pea ʻomai e loto ko ē naʻe ʻia Sīsū, ʻa e loto fakaʻakiʻakimui, ʻa e loto ngāue fakasevāniti ʻo hunuki ʻiate au. Kole kia Sīsū ke pule hoku ʻatamai, mo ʻeku fakakaukau. Ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, mo fakaʻofoʻofa, mo e ongoongo lelei, pea mo e ʻulungaanga lelei, pea meʻa ia ke u tokanga ki ai. Pea hangē ko e lau, ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ia. Ka ʻoku tokoni pē ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi he anga e fononga ʻo e fai e fatongia taki ʻi he potungāue ko eni ʻoku ʻomai ke ke fai ai ʻa e fakahoko fatongia, pea pehē ki he puleʻanga, pea mo e fonua ʻo Tonga. Pea ko ʻeku fakalotolahi pē ia kia kitautolu kakai fefine ʻi heʻetau fai e fatongia taki. ʻOku ke taki ʻi ʻapi. ʻOku ke taki ʻi ʻapi. Ko e taimi foki ʻe niʻihi, saiʻia pē foki mātuʻa, ʻio ko koe ʻoku taki. Ka ko hoʻo fanafana pē tafaʻaki, ko koe ia ʻoku taki. Pea ko e anga ia ʻa e fononga mai ʻi he fatongia, mo e fakalotolahi, pea mo e fakaʻamu pē ʻoku ke tau maʻu ʻa e fakakaukau, ʻoku ʻikai ke tautolu ia ko e toʻo e fatongia e mātuʻa tangata ke mai ia ki heni ke mau taki mautolu ka mou nofo moutolu. ʻIkai. Ko ʻetau kaungā ʻaʻalo mo tākanga ʻetau fohe ki heʻetau fonua Tonga. Ko tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē muʻa he fakatapu kuo ʻosi fai kakato he kamata ʻetau polokalama, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke hoko atu pē ʻetau pōlea, ʻetau pōlotu. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he kau fakaafe ʻo e efiafi ni, ʻi hoʻomou fakakau mai finemotuʻa ni, ʻi he polokalama mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he efiafi fakakoloa, fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOhovale foki ʻoku taʻokete Minisitā Mia, he fuʻu tokolahi ko ē hoʻomou meʻa mai. He ʻoku lele holo ʻene potungāue ʻo fai holo ʻenau ngaahi fakataha ʻoku ʻikai ke aʻu ia ʻo toko 20. Kātaki pē Minisitā. Ka ʻoku fakamāfana ʻa e ʻilo ʻoku lava ʻe he WCCC ʻo ʻomai ʻa e kakai tokolahi ʻo Koloni, vahe Koloni, ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ko ha taha poto au he lea. Pea ko e foʻi fakafokifā ko eni ko ē ʻa Lēsila naʻe fai mai kiate au. ʻOku ou tangutu hē ko e meʻa ʻoku ou toutou tohi, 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 ko e fakakaukau ko e hā koā e meʻa te u haʻu ʻo fai ko ē heʻeku tuʻu atu mei muʻa ni. Ka ʻoku ou manatu, ʻoku ou pehē pē te u talanoa pē kiate au. He ʻoku ʻikai ke u toe ʻilo au pe ko e hā haʻaku meʻa te u talanoa atu ai. Ko e finemotuʻa ni, naʻa ku tupu hake ʻi he kiʻi fāmili masiva ʻi Longolongo. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei heni. Lau tohi puleʻanga ai, ako kolisi, pea u maʻu e faingamālie ʻo lele atu ʻo fai e ako ʻi Fisi. Ko e meʻa naʻe tuʻu ʻi he fakakaukau, ka ʻikai ke ke lava he sivi, te ke tō, te ke foki ki ʻapi, he ʻikai lava he tamai mo e faʻē ʻo totongi hoʻo ako ke ke toe hoko atu. Ko e meʻa naʻe tuʻu ʻiate au. Ko e ongo mātuʻa naʻa ku tupu ai, naʻe meʻa pē ua naʻa na fai. Ko hono teke kimautolu ke mau tokanga ki he ako, mo hono teke kimautolu ke ō ki he lotu. Ko e ngata he lotu hengihengi, naʻe ʻikai ke mau maʻu. Ko e Sāpate kuo pau ke maʻu e lotu pongipongi, ko e hoʻatā kuo pau ke ō ki he lautohi faka-Sāpate, pea toe fai mo e lotu efiafi. Pea kapau ʻe toe fai ha meʻa he efiafi ʻa e siasi, naʻa ku tupu hake Uēsiliana, te u toe lele pē ki ai. Naʻe pehē pē pea mo e lotu efiafi ʻo e ʻaho Mōnite. ʻE ō ki he ako kae foki mai, teuteu kae ō ki he lotu efiafi. He ko e meʻa pē naʻa na siʻi ʻilo. Naʻe ʻikai ke na ako naua maʻu ha mataʻitohi. Naʻe ʻikai ke na ako naua lava he sivi fakapuleʻanga. Ka ko ʻeku ʻiloʻi ʻi loto, ko e meʻa pē naʻa na ʻilo te mau lelei ai, ko e hingaki kia Sihova. Naʻa ku fakakaukau te u aʻu minisitā, ʻikai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi, naʻe teitei haʻu ki hoku ʻatamai, ʻe ʻi ai ha taimi te u hoko ko ko ha taki ʻi he Potungāue Moʻui. Naʻa ʻoku fai pē ʻeku ngāue he Potungāue Moʻui. Naʻa ʻoku fai hoku fatongia ki he lelei taha. He naʻa ku taki pē au ʻi he tafaʻaki naʻa ku ngāue ai. Naʻa ku ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e fakaʻatā. Taʻu lahi, naʻa ku taki pē au he tafaʻaki fakaʻatā. Hoko mai e Kōviti, pea u ʻalu hake ʻo leʻoleʻo ʻi he tafaʻaki pule ʻo e falemahaki. Taimi pisi lahi ʻeni ʻo e falemahaki, pea u hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻa e taki. Mahuʻinga ʻo e lakanga ko hono puleʻi ʻo e ngāue ʻi he falemahaki, ke feinga ke fakalelei. ʻIkai ke u ʻilo au pe naʻa ku lava fai fakalelei e ngāue ko ia. Ka naʻa ku feinga pē hoku lelei taha. Ko e ʻuhinga ke aʻu ʻa e ngāue ʻoku mau fai ki he tokotaha kotoa pē ʻoku aʻu ange ki he falemahaki. Naʻa ku fuʻu ʻohovale ʻaupito ʻi he approach au, ʻi hono kole ko eni ke u hoko ko e Minisitā Moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻiate au ʻe taha ʻe ʻi ai ha taimi ʻe faifai ange pea fakakaukau ha taha te u lava fai e ngāue ko ia. Pea naʻe faingataʻa kiate au ke u ʻio, he ko e ʻuhinga ʻoku ou laveʻi ʻe au ʻa e kakai naʻa nau taki muʻa ʻi he potungāue ko eni kimuʻa ʻiate au. Ko e fuʻu sū ʻoku lahi. ʻIkai te u lava ia ʻe au ʻo ʻilo fēfē pe ʻe hao fēfē hoku vaʻe ʻi he fuʻu sū ko eni. Ka ko e fakafetaʻi he ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke mavahe ʻa e finangalo ʻo Sihova mei he meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he Palēmia, kae ʻumaʻā ʻa e kau taki ʻo e puleʻanga ko eni, ʻi heʻenau falala ʻoku ʻomai ki he finemotuʻa ni, ke u hoko ko e Minisitā Moʻui ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko e fuʻu sū lahi, pea ʻikai ke u lava fai fatongia ko eni ʻiate au pē. Ko e meʻa ia ʻoku ou kole, pea u kole, pea u kole maʻu pē ki he kakai ʻo e fonua. Ko e moʻui lelei, heʻikai lava ia he Potungāue Moʻui. Heʻikai ke lava ia ʻe ha toketā ʻe taha. Heʻikai lava ia he kau neesi ʻataʻatā pē. Ko tautolu kotoa te tau ngāue fakataha. Pea ko e faʻē, ʻoku ʻi ai hono fatongia ke ne hanga ʻo tokangaʻi lelei mo lehilehiʻi hono fāmili ki he moʻui lelei. ʻIkai ke ngata pē he moʻui lelei fakasino, moʻui lelei fakaʻatamai. Ko e meʻa ia ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito. Talu e ʻosi e Kōviti 19, mo e lahi ʻa e ngaahi fokoutua ʻoku ne uesia ʻa e ʻatamai, ʻa e ngaahi mahaki ia ʻo e ʻatamai lelei. Ko hai te tau hanga ʻo tukuakiʻi ki he lahi ko eni? ʻOku ʻi ai pē hota kaunga ki ai. Ta tokangaʻi ʻeta fānau, ta ʻave ki he lotu, he ko e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. Ko Sīsū pē ʻe tuʻu mai ʻi he taimi faingataʻa. Ko e meʻa ia ʻoku tau hē ai, pea ō ai ʻetau fānau ʻo kumi e ʻaisi, mo kumi e ʻolokaholo ke fakanonga kiate kinautolu. Ko e anga pē ʻeku ʻai. Ka ʻoku ʻikai ke u lava taʻofi e inu ʻolokaholo ʻeku fānau. Naʻa mou pehē moutolu ʻoku nau ō ʻo ʻumi. He ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke lava lelei hoku fatongia, ʻo hangē ko e fatongia ʻeku faʻē naʻe fai mai kiate au. He naʻa ku moʻua au he ngāue. Ka ko ʻeku talatalaifale, ngaahi faʻē, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito hota fatongia fakafaʻē. He ʻoku ʻikai te ke ʻilo, naʻa ko hoʻo fānau ʻe ʻalu hake ʻo hoko ko ha taki, ʻo hoko ko ha taha, ke tau fili ke ʻalu ki Fale Alea. ʻA eni naʻe fakamatala ʻe he minisitā. Naʻa ʻUluaki hū au ki he lakanga ko eni, naʻe ʻikai ke u tui au ʻoku totonu ke ʻoange ha sea makehe maʻa e kakai fefine. Naʻá ku pehē pē au, ka ʻoku ke sai, te ke sai, pea ʻe fili koe ʻe he kakai. Lele atu ʻi Maʻasi ki he fakataha naʻe lave pē ki ai ʻa e minisitā ʻi Mexico. Ko e fakataha eni ʻa e Fakafale Alea, ʻa ia naʻe fakataumuʻa ʻaki ʻa e parity, pe ko e potupotu tatau ʻa e Fale Alea. Ke meimei tatau pē, ke ofi pē peseti 50 tangata, peseti 50 fefine. Kau ʻa Tonga ni ʻi he tokosiʻi fau. Kapau naʻe ʻikai te u hū mai pea mo e minisitā ko e Mia ki he Fale Alea, ʻo ʻalu hake ʻa ʻetau peseti 10, naʻe mei peseti 4 pē, foʻi tokotaha out of 26, tokotaha pē mei he toko 26, ko Tulsi Teipe, ʻa ia ko e peseti ia ʻe 4. Ka naʻa ma kau mai pea kuo ʻalu hake leva peseti ʻe 10. Ko e ʻū fonua kehe ʻoku nau felovolovai nautolu ke meimei ofi pē he peseti 50. Fakamāmani lahi, peseti 37.1 ʻa e ʻū fonua fakakātoa ʻi māmani, meimei potupotu tatau pē ʻa e kakai fefine mo e kakai tangata ʻi honau Fale Alea. Sai, ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke ō ʻa e kakai fefine ki Fale Alea? Ko e fale eni ʻoku ne faʻu e lao hotau fonua. Pea kuo fele ʻa e kau loea ia ʻi Tonga ni, fele ʻa e kakai poto, fele ʻa e kakai fefine poto. Te mou lava pē moutolu ʻo fai e ngāue ko eni. ʻIkai ko ha ngāue eni ʻe faingataʻa. Lotoʻaki, he te mou lava pē ia ʻe moutolu. Naʻe lava pē ia ʻe he talēkita ko eni ʻe Lepolo. Pea mo e kau fefine ʻi muʻa. ʻOku ou tui, ʻe lava pē heʻetau kakai fefine. Ka ʻoku ke ʻilo e meʻa fakaʻoli. Ko e taimi ko ē ʻoku te talanoa atu ai ko ē ki he kakai tangata, ʻa eni ko ē heʻete kamata fakahūhū atu, ʻoku ʻosi totonu foki ke ʻi ai pē ha leʻo e kakai fefine ke tokolahi ange ʻi Fale Alea. Talamai nautolu, mou ō ʻo talanoa ki he kakai fefine he ko nautolu ʻoku ʻikai ke nau tui ko hoʻomou kakai fefine. Pea ʻoku ou tui au ki ai. Ko tautolu pē ʻoku tau toe hanga ʻo tukuhifoʻi hotau kakai fefine. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻikai lava ai e faʻahinga ia, ʻoku nau lelei pē nautolu ke nau hanga ʻo fakafofongaʻi kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻalu ia ki Fale Alea ke ke ngutu māsila. No! ʻOku ʻikai ke tonu ia ke pehē ʻoku ke poto he tipeiti. ʻIkai. ʻIlo pē koe hoʻo meʻa ke ke ʻalu mo ia. Fai pē koe ia hoʻo homueka, he ʻoku tufa mai pē ʻū meʻa ia ke ke lau. Tau nofo tautolu ʻo fakakaukau ʻe ko e fuʻu fale ko ē ʻoku kē. ʻOku toki ʻai pē ia he kakai ko ē he taimi ni ke kē. Ka ʻoku lava e meʻa ʻo talanoaʻi lelei. Ko e kakai fefine, te nau lava nautolu ʻo talatalanoa lelei ke ʻomai ʻenau poini fakalelei pē. Tau ʻosi ʻilo pē ʻi ʻapi. Naʻe lave ki ai e minisitā. Neongo e fihi ha meʻa ʻi ʻapi, ko ʻetau ō atu pē ʻo fakamatala lelei, pea tala atu ko e meʻa eni ke fai, taha, ua, tolu, fā, nima, ʻe tui mai ai pē motuʻa ia. He ʻikai ke taʻetui mai ia. Ko ia ai, ko e fakatalanoa e efiafi ni, ke tau taha, te tau lava. Te tau lava pē ʻe tautolu, kakai fefine. ʻOku ʻikai ko e tala atu eni ia te ma toe ō maua kau he fili hoko, he ʻikai te ma kau maua ai. Ka ʻe lava ʻe ha taha fefine pē ʻia tautolu ʻi he loki ni, ke hū ki Fale Alea, ʻalu ʻo fai e ngāue fakalelei. Pea ko kitautolu ʻoku tau hanga ʻo stabilize, ʻoku tau lava ʻo, how, ʻoku ʻikai ke u ʻilo foʻi. Te tau lava tautolu ʻo feinga ke fakaleleiʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tokatāmaki, ʻaki pē ʻetau tōʻonga lea. He ʻoku ʻosi fakamoʻoni fakamāmani lahi ia ʻi he ʻū fonua kimui. Ko e nofo ko ena ʻa Siamane mo e ʻū fonua ko ia, naʻa nau tatau pē mo e meʻa ko ena ʻoku ma holi ki ai. Naʻa nau kamata ʻaki ʻo ʻoange ʻa e foʻi sea makehe ki he kakai fefine, ʻo kamata ʻaki ʻenau hū ko ʻenau kakai fefine. Ko ʻenau hū ko ia, fakatokangaʻi he kakai ʻo Siamane, ʻoku lelei ʻa ʻenau hū, pea ko ʻenau hū ko ia ʻoku nau haʻu nautolu mo e meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke nau haʻu nautolu mo e view pē, ʻa e masculine view pe ko e view pē ko ē ʻa e kakai tangata. ʻOku nau hū mai nautolu, ʻoku lahi ange foki ʻetau loto ongo ʻa e kakai fefine. ʻOku nau haʻu nautolu pea mo e view ʻofa. ʻA ia ʻoku toe lelei ange ʻa e tupu fakasōsiale, fakaʻekonōmika ʻa e ʻū fonua ko ē ʻoku tokolahi ai ʻa e kakai fefine ʻoku nau ʻi he Fale Alea. So ko e ngaahi lelei ia te tau maʻu ia ʻe tautolu. Ka ʻoku totonu pē ke tau kamata pē ia tautolu. Tau tui pē pea tau falala pē, ʻoku ʻi ai pē kakai fefine lelei ʻoku totonu ke nau aʻu ki Fale Alea. Pea te nau lava pē, pea te tau lava kātoa pē. Ko e fakaʻosi pē ʻeku kiʻi lea, ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu kātoa, kakai fefine. Pea mo e mahuʻinga ke tau tokangaʻi ʻetau fānau fefine. Ka tau akoʻi ʻetau fānau fefine ke nau ako lelei, maʻu ʻenau ngāue lelei, pea ʻoua ʻe haʻu ha siana ke ne hanga ʻo fakamamahiʻi mo tā, he ko e meʻa ʻoku haʻu ange ai he kakai tangata ʻo tā ʻa e kakai fefine, ko e pehē ko ē ʻoku nau tipeni ʻia kinautolu. Tau feingaʻi ʻetau fānau fefine ke ʻoua naʻa nau fakafalala ki ha taha. Nau lava pē ʻo tauhi kinautolu, pea siʻisiʻi e tā mo fakamamahiʻi ʻi Tonga ni. ʻOfa atu. Fakamālō lahi ki he ongo ʻEiki Minisitā, koeʻuhi ko e vahevahe lelei, kae ʻumaʻā e ngaahi koloa, pea mo e ngaahi tōkaki kuo fakahoko ki he ngaahi fofongaʻi faʻē ko eni ʻoku nau lōnuku ko eni. Kimuʻa pea tau hoko atu ki he lea fakamālō, ʻoku ou ʻoatu pē kiʻi faingamālie ko eni ki ha kiʻi fehuʻi ki he ongo ʻEiki Minisitā. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai, ʻi ai ha taha ʻoku fie ʻai haʻane fehuʻi kia kinaua, pe ko ha fehuʻi fekauʻaki mo e ngaahi kaveinga ko ē naʻe ʻohake, ko e ola ko ē ʻo e savea naʻe fakahoko. Tau pehē pē ko ha toko tolu pē, fehuʻi ʻe tolu. ʻI ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane fehuʻi ki he ongo ʻEiki Minisitā? Ko e faingamālie eni ʻoku tau maʻu he taimi ni ʻe ongo ʻEiki Minisitā, kimuʻa pea na meʻa atu. ʻIo Vai. Kimuʻa pea hoko atu Vai, fakamolemole ʻoku ʻi ai e speaker ʻi loto hē, ke tala mai muʻa fakafeʻiloaki mai koe ho hingoa Vaikimoana, mo e kolo ʻoku ke ʻi ai pea toki tuku mai hoʻo fehuʻi, kātaki fakamolemole Vaimoana. ʻIo, ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko Vaimoana Soakimi, pea ko ʻeku lele mai mei Kolomotuʻa fika fitu, Tuʻatākilangi. Fakatulou atu ka ʻoku ou fie fai pē ha kiʻi fehuʻi. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku mamata atu ki ai, fekauʻaki mo e masiva ʻangoʻango. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku lele ki ai ʻeku fakakaukau, e finemātuʻa he lālanga. Lālanga foki koeʻuhi ke ʻai ke maʻu mai ha sēniti ke tauhi ʻaki e fā. Ko ʻeku fehuʻi, ʻoku ʻi fē mātuʻa tangata? ʻOku nau ʻi fē ia? ʻOku siʻi tāpalasia ai e finemātuʻa. Kuo mate honau ngaahi mali. Ko ʻeku fehuʻi ia. Ko ia. Mālō ʻaupito Vai, ʻoku kiʻi tali atu pē paʻanga ki he Minisitā. Naʻá ku lele atu ki Niuatoputapu ʻi he 2020, 2021 Sānuali, ʻo fai kiʻi fatongia ai. Pea ko e tefitoʻi maʻuʻanga moʻui ʻa e motu ko e lālanga. Pea ko e mātuʻa tangata Vai, ko nautolu ia ʻoku nau ʻalu ko ē ʻo fai ko ē ʻa e tā e louʻakau, mo haka, ʻo toki ʻange ngaahi ʻofaʻanga ke nau fai ʻa e lālanga, ē. Pea naʻá ku fiefia ʻaupito heʻeku sio ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku nau tō ngāue. Pea faʻa lele atu pē ki Haʻapai. ʻI hoku toe lālanga foki pea mo e, pea ʻoku ou ʻeke atu ki he mātuʻa. ʻOku ʻikai ke mou toe toki tahi, ko e ʻuhinga ʻoku mau tupu hake ʻi Tonga, mau fakakaukau pē mautolu ko e toutai ko e meʻa ia ʻa Haʻapai. Toe meʻa tatau pē ʻe ʻalu atu ki he tukui motu ʻe niʻihi. Ko e mātuʻa eni tatau pē mo Niuatoputapu. Mātuʻa eni ia ʻoku tā louʻakau mo haka louʻakau kae lālanga ai ʻa e finemātuʻa. Mahalo pē ʻoku pehē he ʻū feituʻu kehe ka ko e ongo motu ia naʻá ku hanga ʻo fakamoʻoniʻi ai. Pea faitā ʻe au, hanga faitā ʻe mātuʻa fai ʻenau tā louʻakau fakaʻaliʻali mai mo ʻenau ngaahi fuʻu kulo ko ē ʻoku haka ai ko ē ʻenau louʻakau. ʻA ia ko e faʻahinga meʻa pehē, ʻa ia ko e kapau ʻoku tau lava ʻo ngāue e lālanga fēfē kapau ʻe te na lava pē ʻa e kakai tangata mo e kakai fefine ʻo uma taha ʻi Kapineti mo Fale Alea. Ka ko e, heiʻilo ki he mātuʻa kehe Vai. ʻA ia ke ʻange ki he minisitā naʻa ku ne ʻilo ia pe ʻoku fē mātuʻa ia ko ē. Vai, ʻofa pē ʻoku ʻikai ke nau inu kava nautolu he poʻuli pea nau mohe nautolu he ʻaho. Sai e mātuʻa ia mei motu, ʻoku nau ō nautolu ʻo tokoni ki honau ngaahi hoa. ʻOfa pē ko hotau ngaahi hoa, ʻoku ʻikai ke nau ō nautolu ʻo inu kava, ka tau nofo tautolu ʻo lālanga. Mālō. Mālō, ʻoku ou tui pē Vaimoana kuo tali atu ʻa e fehuʻi. Toe pē nai ha kiʻi fehuʻi ʻe ua pe tolu, ko e nima ē ʻoku ou sio ki ai, kātaki lava mai pē muʻa ki he, koeʻuhi kuo ʻapeʻape e taimi kae mo e taimi ʻo e ongo minisitā. Teisa, kātaki ʻosi pē eni Teisa pea ke toki hoko mai ko e tokotaha ni. Mālō ʻaupito. Kiʻi fehuʻi pē eni ia ki he Minisitā Moʻui. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ʻoku suka, toto, mafu. Pea naʻe fetongi e kofuua he 2000. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou kole atu, kapau ʻoku ʻalu e toʻutupu ʻo hola ʻi he toli, ʻave ʻe koe homau toʻu. Te mau ō pē mautolu Minisitā Moʻui ʻo tangutu mo e minisitā ʻo toli. Faingofua, fonu e tangai, fonu e tangai, fonu e tangai. Pea ko e mau foki mai, heʻikai ke toe nofo ha taha ia he toʻu ko ē. Taumaiā ʻe toe fiemaʻu ha kakai. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu hake ai. Ka mo meʻa ki Fale Alea, fokotuʻu atu. 70 kātoa ē. Toliʻi pē tangai ʻe 80, teʻeki ke houa e taha. Pea kapau ʻoku ʻikai ke mo tui mei ai. Finemotuʻa ko eni ʻoku fokoutua ia he sopo Tāufaʻāhau. Talu e fai ʻemau tanu hala, tanu ʻapi, tangikē, sima, teʻeki ke ʻi ai ha puleʻanga ia ʻe ʻasi ange. ʻOfa mai ā puleʻanga, ō ange ki he kakai fefine. Pea kapau ʻikai, ʻave mautolu ke mau ō toli. Pea mau foki mai leva ki he vai salisali ʻo fokoutua ai. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Teisa. Pea kātaki pē kapau ʻoku toe toʻo atu ʻe au e taimi, ka ʻoku ou tui ko e faingamālie mahuʻinga eni, tātaitaha ke hoko ha faʻahinga fakatahaʻanga pehē ni, pea ʻoku taau ia ke ʻomai ha faingamālie ke tau fevahevaheʻaki ai kapau ʻoku tau fakaʻamu totonu ke tau fakalakalaka ki muʻa hono fakatokangaʻi ʻo haʻa fafine ʻi he tapa pē ʻo e anga ʻetau nofo he sosaieti mo e fonua. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko au Teisa Cokanasiga, ʻoku ou maʻu hoa ki Fisi. Fānau ʻe toko nima, toko tolu fefine, toko ua tangata. ʻOku ou Siasi Katolika, naʻa ku tupu Uēsiliana, ka u muimui he hoa ki he Siasi Katolika. Ma nofo ʻi Tuʻatakilangi, konga ko eni ʻo Tongatapu ʻuluaki. Pea ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni mo e vakai ki he fakatahaʻanga fakaʻofoʻofa ko eni tokolahi, pea ʻi heni mo e kakai fefine tuʻu moʻunga ʻi he fonua, ʻi he Fale Alea Tonga ka ko e sino māʻolunga taha ʻi he fonua. Ko e kiʻi fakatalanoa ʻoku ou tokanga ki ai he efiafi ni, he fakakaukau ko eni, tautautefito ki he moʻoni pē ngaahi palopalema kehekehe, mo e ngaahi tokanga fakaʻaho ʻoku tau hohaʻa ki ai kakai fefine ʻo e fonua. Ka ko e tēpū ʻo e meʻa ʻoku ou tokanga au ki ai ko Fale Alea, mo e faʻunga fakapolitikale ko eni ʻo e fonua. ʻI he tui pē ko e tefito ia ʻo e palopalema ʻi ha fonua ʻoku nofo ia ki he faʻunga fakapolitikale, mo e anga hono fakanofonofo ʻa e kau taki ko eni e fonua, anga hono fili. Ko e talanoa ko eni ki he fili Fale Alea. ʻOku ʻikai ke toe levei hotau loto ʻa tautolu he ivi malava e kakai fefine. ʻOku tau aʻu tautolu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau fakamaauʻanga lahi, ʻa e fakamaau lahi fefine. ʻIkai ngata he Tonga ka ko e fefine. Ko e Chief Magistrate, pe ko e fakamaau pule ko eni he polisi, ko e fefine, kei siʻi, pea fefine. Ko e kau CEO, hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai ʻa e ʻEiki Minisitā, mahalo ko e peseti ʻe 50, ko e kakai fefine. Kapau te tau sio ki he ngaahi akoʻanga, tā ko foki ko Tonga Hai, ko e ako māʻolunga taha ʻo e fonua. Mahalo pē kuo aʻu ʻa e tamaiki tangata ʻo peseti ʻe 30 ʻi Tonga Hai. Kae kehe, ka ko e poini, ʻoku ʻikai ke tau toe veiveiua tautolu he ivi malava ʻo e kakai fefine, ʻi he ʻilo, ʻi he ngāue, tafaʻaki kehekehe. Ko e toe eni ia ʻa Fale Alea, sino fatu lao e fonua, ko e fili foki ia ko ia ki Fale Alea, fili ia ʻe he kakai e fonua. Ko e pēnolo ia ki he fili ke hū ki Fale Alea, ko e kakai, ko tautolu kātoa, pe ʻoku ʻi ai haʻo mataʻitohi ʻia koe pe ʻikai, pe ʻoku ke tuʻumālie, pe te ke houʻeiki pe ʻikai, tau takitaha moʻona he te foʻi totonu ke te fili hato fakafofonga pe ko ha ʻe malava ke hoko ko e taki ʻi he fonua. Pea ʻoku ʻikai ke u fakaanga ʻo kapau tau kei maʻu ʻa e faʻahinga fakakaukau mo e tōʻonga pehē, ʻoku ʻikai ke tau feʻunga tautolu kakai fefine ke tau hū ʻo kau he faituʻutuʻuni Fale Alea. He ʻosi fanauʻi mai kitautolu ia ki he ʻātakai, ʻosi tofa mai pē ia tala mai, ʻoku ʻikai ke feʻunga koe ke fefine. Ko e fakatātā totonu taha ki ai ko e konisitūtone fonua. Ko e lao māʻolunga taha eni e fonua kuo ne ʻosi tala mai, ko e fakahokohoko ki he tuʻi, ko e fefine, ko e tangata pē. Ka toki ʻalu ʻo ʻosi, pea toki tatau ai pē hoʻo lahi ʻa koe ka kapau ko e fefine, ʻe muʻomuʻa e kakai tangata ia. Ko e fakahokohoko ki he nōpele, fefine pē, tangata pē kātaki. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie ʻo ha fefine ki ai. Neongo ai, tau ʻosi ʻilo pē niʻihi kau nōpele, niʻihi ʻikai ke ʻi ai ha foha. Ka ko honau ʻofefine, te ʻosi sio pē kita te ne lava lelei e fatongia, e fatongia fakanōpele. Kae kehe foki, he ʻikai ke ʻalu ia ki ai ko e ʻuhinga pē ko ʻene fefine. Ko ʻetau talanoa he kelekele, ko e fuʻu foʻi palopalema ia ʻe taha. ʻOku fakahokohoko pē tangata pea ʻalu ke ʻosi. Pea kapau ke fakauitou, ko hoʻo feʻauaki pē pe nofo kovi, hūfanga he fakatapu, toʻo ho faingamālie, malava ke toʻo ho faingamālie ki he kelekele. Kakai tangata, pe te nau ʻalu nautolu tākafia māmani, kei maʻu pē nautolu ʻa e totonu ki he kelekele. ʻOku ʻi ai e lao ki he hangē ko e vahevahe koloa. Ka mate ha motuʻa, ʻoku moʻui hono finemotuʻa pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tohi tuku. Kapau ʻoku ʻi ai ha fānau, ʻe vahevahe peseti ʻe 30 e finemotuʻa, pea toenga ko e vahevahe tatau e fānau. Sai, ka mate leva ha finemotuʻa, ka toe motuʻa mo e fānau, peseti 100 ki he motuʻa. Ko e ngaahi lao ia ʻosi, ʻosi fanauʻi mai tautolu ki ai, ʻoku ne ʻosi tala mai, you're not good enough just because you're a woman. Tatau ai pē pe te ke māʻa, pe te ke toketā filōsefa ko ia, ko hoʻo fefine, holo hifo ai ho tuʻunga mahuʻinga ko ia, ke ke fakahokohoko ai ki he tuʻunga ko eni ʻo e taki. ʻA ia kiate au, pea mo e talanoa ko eni ki he sea makehe ko eni ki Fale Alea. Ko e tokolahi ko e kakai fefine ki Fale Alea, ʻoku ʻikai ke u toe fakaveiveiuaʻi ʻe au e mahuʻinga ke hū ki Fale Alea. Ka ʻi he fili tauʻatāina ʻa kitautolu kakai ʻo e fonua. Ko e tau talanoa ko eni ʻi he kaveinga ko eni ʻoku mahino pē kiate au ʻoku pelepelengesi. He tau laveʻi ʻe tautolu ai hotau fatunga motuʻa, ko hotau tala fakafonua. Ka kapau ʻoku tau loto ʻaki ʻa e fakakaukau ke hū ki Fale Alea ʻa e kakai fefine, mo e faʻahinga ivi malava ko eni ʻoku tau maʻu, kuo pau ke tau alasi tautolu talanoa ʻi he ngaahi ʻīsiu mahuʻinga ko eni. Kiate au ia, ko e fehuʻi, ʻe lava nai ʻe he tukuange ha sea makehe ki he kakai fefine ʻo solova e palopalema ko eni ʻoku tau fakaʻamu ke tau solova. Pe ʻoku mahuʻinga ke toe siofi ke loloto ange hangē ko e sio ki he konisitūtone. Ngaahi inequality ʻoku ne hanga ʻo tuhuʻi mai ke fai ha vakai ki ai. Ngaahi lao ko eni naʻa ku lave ki ai, pea ko e konga siʻi pē eni. Ko e palopalema he kelekele, kuo u ʻosi sio tonu ʻi he hanga ʻe he tuofefine ʻo fakatau e konga kelekele, langa mo e fale, ʻomai ʻene ongo mātuʻa, pea ko e ʻi heʻene ʻofa, ʻo ne lesisita ʻe ia ʻi heʻene tamai. Tuai pē kuikui hifo e tamai mo e faʻē, ko e haʻu ia ko ē ʻa e foha ʻea ʻo claim e kelekele. ʻOku ʻikai ke toe pehē mai ia naʻe ʻikai mole hano kakava pe ko e, ʻoku hoko e ngaahi palopalema ko ia. ʻOku ʻi ai nai ha tokanga ki he ngaahi tafaʻaki ko ia. Ko e foʻi sea ko ē hiva ʻa e kau nōpele ko ē ʻi Fale Alea. That's already nine seats out of our reach. Kakai fefine. Toʻo ʻaupito pē ia mei he fakakaukau ʻa e kakai fefine. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga eni ia ke tau tafoki leva ʻo fai ha faʻahinga meʻa ki he, mahino pē ia ko e hala lōloa. Ka ʻoku mahuʻinga ke fai hano fakakaukau ki ai, pea talanoaʻi foki. Pea ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga eni ia ko ha ʻai ke tuku hifoʻi ʻa e niʻihi ko eni. Ko e vakai pē ia ko e hā e meʻa ko ē ʻe lelei. Kapau te tau fili he fakatatau ki he merit. Ka ʻoku ʻikai ko hono fāʻeleʻi mai ko ē ko ha fefine pe ko e tangata. Kuo fuoloa mahalo e peseti ʻe 80 Fale Alea ia ko e kakai fefine. Kae kehe ko e poini ʻoku tau nofo tautolu he ʻātakai ʻosi tā mai he konisitūtone ia ʻa e fekau ko ia. Kiʻi fakalongolongo hifo ko ia ko e fefine ko ē. Ko ʻetau talanoa kelekele pē, ʻunu koe ki mui. Neongo hoʻo langa ʻe koe fale, ʻalu koe ki mui he ʻoku ke fefine. Ka ko e fakakaukau ia ʻoku ʻohake ke fai ki ai e talanoa. Pea ko e fakaʻosi pē ʻo e kiʻi fakahohaʻa, ko kimoutolu ko ena ʻi Fale Alea, ongo ʻEiki Minisitā, pehē foki ki he fakafofonga ko eni ʻo Tongatapu 6, naʻe fili ʻe he kakai ʻo Tongatapu 6. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakahoko fatongia ʻoku mou fai, ʻoku mou fua e kakai fefine kotoa ʻo Tonga ni. Pe naʻa mau loto ki hoʻomou ʻi ai, pe ʻikai. Pea ko e meʻa sivi ko ē ʻoku siviʻi ʻaki he kakai, ʻa e kakai fefine ʻi Fale Alea, ʻoku liunga tolu e meʻa sivi ko ē ʻoku te siviʻi ʻaki ai, ko te manatu kita ia ki he taimi laulanu ko ē ʻa ʻAmelika. For a black person, pe ko ha taha ʻuliʻuli pau ke perform ia ʻi ha toe foʻi lēvolo ia peseti 300 fakatatau ki ha taha. ʻE pehē hono siviʻi kitautolu kakai fefine ʻi Fale Alea, pea ʻoku pehē hono siviʻi kimoutolu. Pea kapau leva, ʻoku ʻikai ke mou tā sīpinga lelei mai ki he kakai fefine ʻo e fonua, te mau fakakaukau. Kapau ʻoku pehē pē, ʻe ʻuanoa ka toe ʻatu hamou sea makehe ki Fale Alea. ʻOku ʻi ai e fatongia mahuʻinga ia moutolu, ʻoku mou manatu maʻu pē, ko hoʻomou sivisiviʻi e patiseti, kau ia he meʻa ʻoku mau hanga ʻo siofi ʻaki e anga hoʻomou fua fatongia. Makehe ange mo hoʻomou takitaha tokangaʻi homou ngaahi potungāue. Ko hoʻomou tauʻi e faihala, ʻohake e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ʻilo ʻe he kakai e fonua. Ko e ngaahi meʻa sivi ia ʻoku fai ʻaki. Pea ʻoku mou kau moutolu ʻi he kaunga lahi ki heʻemau fili ʻi he kakai fefine pe ʻikai. Ko e fakakaukau, kātaki pē fakalōloa, fakaʻosi pē. Naʻá ku sio ko eni ki he vakai ki he fili ko eni ko e fili siʻi ko eni he 2022. Pea ko e vāhenga ko eni ko ē ʻo Tongatapu 6. Kiate au naʻá ne hanga ia ʻo fakahalaki e fakakaukau ko ē pehē, ko e kakai fefine ʻoku ʻikai ke tau tui ko e hā pē ko ʻenau kakai fefine. Ko e ongo fefine naʻá na fili kau he kanititeiti, ʻa ia ko Tulusitei, ko ia ʻoku ʻi Fale Alea he taimi ni, pea hoko hake ʻa Fane Fituafe. Ko e ongo fefine, naʻe toko tolu tangata naʻe ʻikai pē ke kau nautolu he lau. Ka ko e ʻuhinga, ko e ongo fefine ko eni naʻe fakafofonga Tulusi maʻa e puleʻanga ʻo e taimi ko ia. Fane, maʻa e Paati Temokalati ʻo e Motu Angaʻofa. Ko e fehuʻi ʻe taha. ʻOku tau sio pē ʻo ngata he fefine, pe ʻoku tau toe sio ʻo pehē atu ʻoku ke fefine ka ko e hā e meʻa ʻoku ke tuʻu ʻaki. He kiate au kapau te u fakapapau, ka haʻu ha fefine mo ha tangata, ʻo na malangaʻi mai ha faʻahinga kaveinga, ka ʻoku ou tui au ki he tangata, heʻikai ke u fili au he fefine. Te u tui au, te u fili au he tangata, ko e ʻuhinga ko e ʻoku ou tui tatau mo e kaveinga ʻoku ne hanga malangaʻi. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ngata pē he fefine, it has to be more than that. Ke fefine, ʻio, ka ko e hā e meʻa ʻoku ke tuʻu ʻaki, ko e hā e polisī ngāue te ke ʻalu mo ia ki Fale Alea. ʻA ia, ko e, kae kehe, ʻoku heva atu e fakatalanoa he ngaahi tafaʻaki kehekehe ka ko e foki mai pē ʻoku mou toe consider nai ʻa e tuʻunga ko e legal framework ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga ni he taimi ni kimuʻa pea tau alasi ʻa e fakakaukau ko eni ko ē ke fatu e lao ke ʻange ha sea makehe ki he kakai fefine. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Teisa, pea ko e meʻa moʻoni ʻaupito. He ʻoku hangē ko e lau naʻa ma pehē foki ma ʻalu pē ko ē, kapau ʻoku tonu hoʻo fakafōtunga mo meʻa ʻe fili e kakai. Ka ʻoku ʻikai foki ke pehē, ʻoku ʻikai foki ke pehē. ʻA ia ko e meʻa ē ko ē ʻoku fai ko ē ʻa e tokanga. He ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fakamatala ko ē ʻe Teisa, ʻoku hoko foki ia ʻetau ngaahi fāmili. Pea ko e tokolahi ange ko ē kakai fefine ko ē ʻi Fale Alea, ʻoku lava ke nau fepoupouaki, pea ke nau talanoaʻi loto lahi ʻa e meʻa ko ia ʻi Fale Alea. Pea taimi ʻoku ʻalu tokotaha ai, ʻoku ʻikai ke ne fuʻu ongoʻi e loto lahi. Ka ko ʻenau tokolahi ange ʻoku lava ke nau fepoupouaki. ʻIo ko e moʻoni ʻaupito e meʻa ko eni ki he, hangē ko e ngaahi totonu ki he ngaahi ʻapi. Ko e kiʻi fangaʻuhiki ko ē finemotuʻa ni, ko e lahi taha ia ko e fefine. ʻOsi fehuʻi ʻe ia kiate au. Ko au ʻoku ou lahi, ka ko e kelekele naʻe ʻalu ki he ongo tamaiki iiki. ʻOsi ongoʻi halaia ai pē au ʻi he foʻi fehuʻi ʻa e ʻofefine ko eni. Pea fai pē talanoa ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomi ko ē ʻe Teisa, ko e meʻa foki ʻoku hoko. ʻOku hoko ʻi heʻetau society pē, ʻoku ʻikai ko ā ke lava ke tuʻusi ange haʻane konga. Ko e ʻuhinga ke faʻahinga meʻa pehē. Ka ko e fononga, ko e fononga ko Niu Kaletōnia, fakataha ko ē naʻe ʻalu ki ai uike ʻosi, ko ʻenau fakatatau ke nau konisitūtone 50, 50. Ko e kau ʻalu ki Fale Alea, peseti 50 kakai tangata, peseti 50 kakai fefine. Ko ʻenau konisitūtone ia. Tau fakaʻamu ange tautolu ia ʻa Tonga mai ē, ka ʻoku ʻikai foki ke pehē ʻi ʻetau lea. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou fai ko ē sio ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi, hangē ko e meʻa ʻoku ne ʻohake, ʻoku ʻi ai e hangē ko e hingoa mo e meʻa. Ka tokolahi ange kakai fefine te nau ō ki Fale Alea, te nau lava ʻo talanoaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Pe ko e hā hano faʻahinga hangē ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ko e ʻapi fakafāmili ia. Ko e ʻapi pē mātuʻa, ʻo e tamai mo e faʻē mo e fānau. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mālōlō ai, ka ko e ʻuhinga ko e tui ʻa e lao. ʻUhinga ko ē ʻoku mālōlō ai ko ē ʻa e tamai, ʻe ʻalu ia ki he tehina e tamai. Ka naʻe ʻikai ke tuku fakaholo mai ʻa e ʻapi ia. ʻA ia ko e, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fāmili fakatokangaʻi, tokotaha pē taʻahine fefine ia. Mai ʻenau kiʻi ʻapi. ʻOsi hanga he tamai ia mo e faʻē ʻo lisi e ʻapi e taʻahine. Ko e ʻuhinga ko ʻena sio ko ē ʻe ʻi ai e meʻa ʻe hoko he anga ko ē ʻo e tuʻu ʻo e lao he taimi ni. Kae kehe, ko e kaveinga ko ē, ko e kaveinga siʻisiʻi eni, ko e kaveinga ia ʻoku lahi, pea ʻoku fiemaʻu ia ke fai ʻa e lotu ki ai ke fononga pē he melino ʻa e fononga ko ia. ʻI he ngaahi tāʻau ko eni ko ē ʻo e ngaahi tukufakaholo. ʻE? ʻA ia mahalo ko e, ʻa ia ko e ʻofefine ko ē ʻoʻoku, ko ʻene pehē mai ko ē kia au. Meʻa ni ke lava tuʻusi mai haku konga. ʻI he fuʻu ʻotu ʻapi ko ena ʻe ʻalu ia ki he ongo meʻa tangata. ʻE ʻoku ongo kia tautolu faʻē. ʻE? ʻA e taimi ʻoku ou fehuʻi pehē mai ko ē ʻetau fānau fefine kia tautolu. ʻE? Pea ʻoku lava pē ia fai e ngaahi meʻa ko ia ʻi he ngaahi fāmili tokolahi ko ē. Kole atu ki he mātuʻa tangata ke tuʻusi atu ha konga e tamaiki fefine kapau ʻoku lahi ko ē e kelekele. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe Teisa, ke tau lava tautolu fakakuikui meʻa he ko e meʻa ia ʻoku hoko. Ko e meʻa ia ʻoku hoko. Ko e tukufakaholo ē, mo e anga lau ko ē ʻa e konisitūtone. Ka, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha kakai fefine ʻoku nau tokolahi, te nau lava ʻo talanoaʻi, ke lava ʻo solova melino ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e kiʻi talatalanoa pē ʻaku ia ʻi he meʻa ko ia. Hangē ko eni ko au, ko e uitou au. Feʻalu au ia ʻo fai ʻeku ngāue he ʻapi. Kae kehe ke u lava au ia fai sa meʻa pangikē ia ko, kae kehe ke lava ko mōkisi. Ko e ʻuhinga ko e uitou, kuo pau ke ke toe ʻalu koe ki hē ʻo ʻave ki he foha ʻea ke momou ia ki ai pea toki fai e ngāue. Ka kuo ʻosi ʻatā kuo ʻosi fakapikopiko pē au ke u toe ʻalu fai foʻi ngāue ko ia. Ka ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku hoko pea ʻoku ou ʻilo au ko hoʻomou meʻa mai ko ena, ko e faʻahinga ʻoku loto ki hē, ko e faʻahinga ʻoku ʻikai ke loto ki hē, tuku pē ʻi he. Ko e meʻa tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke fakamālohia, ka ʻoku ʻomi pē mo e tafaʻaki ʻe taha, tautefito ki he mātuʻa ko ē ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha fānau tangata ia, ko e fānau fefine pē. ʻA e meʻa ko ia ka te u ʻoange ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, pe ʻoku toe ʻi ai haʻane tānaki ka ko e meʻa ʻoku tau sio mamata ki ai he ʻaho ni. Mālō. Teisa, you're asking too hard questions. Ka ʻoku ʻi ai hoʻo moʻoni. ʻOku totonu pē ke tau sio loloto ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau teke ki ai. Ko e meʻa kotoa pē, we have to start from somewhere. Kuo pau ke tau kamata mei ha feituʻu. Hangē ko e fakatalanoa ʻa e Minisitā, ko e feinga eni ke tokolahi ʻa e fanga veka ʻoku nau kī. Ko e meʻa naʻe laveʻi ʻoku pelepelengesi, he ko e tukufakaholo ia ʻo Tonga. He ʻikai te tau lava tautolu ʻo tuhu ki he ʻū mata. But time will tell. Kiate au, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi naʻa tau fakakaukau ʻe fai ha liliu ʻi hotau fonua ni. Naʻe taʻu lahi pea lōloa ʻa ʻetau fononga mai, pea faifai, pea hoko e liliu. Who knows? Naʻa ke toe haʻu pē koe Teisa, hū mai, you're the right person, ʻoku ke kau koe ʻi he tokotaha ʻoku ke maʻu ʻa e quality ke hū ki Fale Alea. I have a feeling, kiate au, ʻoku ou hanga ʻe au ʻo fakaʻaiʻai koe, ke ke loto lahi, ke ke kau ʻi he fili ko eni. Pea kapau ʻe aʻu atu ki ha taimi ʻoku hū, ʻoku faifai pea lava e meʻa ko eni ʻoku ma feinga ki ai, ke ʻi ai ha sea makehe kakai fefine. ʻOku ʻikai ke u tui au ʻe ʻi ai ha taha ʻe leʻo lelei ange mo poto ange hono fakamatalaʻi e ngaahi meʻa ko ena ko koe ʻoku ke aʻu ai, ko koe tokotaha pē. Ka ʻoku ou ʻofa atu kia koe, mālō ʻaupito. Mālō, fakamālō atu ki he ongo minisitā, kae ʻumaʻā Teisa he talanoa ko ia. Ko e taha foki ia e ngaahi kaveinga pelepelengesi fai ki ai e talanoa, koeʻuhi he ʻoku tau alasi e tamaʻimata ʻo e fonua. Pau ke fai e ngaahi liliu ki he konisitūtone, kae hangē ko e femeʻaʻaki, time will tell. It's a matter of time. ʻE ʻi ai pē taimi, meʻa mo hono taimi, pea ʻoku tau lotu pē ki ai, ke ʻomi he ʻEiki e taimi totonu, ke fakahoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia, fai e ngaahi fakaʻamu mo e fokotuʻutuʻu ki ai. Ngaluafe, tuku atu e fehuʻi fakaʻosi kiate koe, koeʻuhi ko ʻetau taimi. Mālō. Fakamālō ki he ʻEiki ʻene ʻomai e taimi totonu ke u tuʻu ʻo lea. Ko e ʻuhinga ʻoku lea, ko e poini pē tolu. ʻUluaki ki he ongo, ʻuluaki mo e ua ki he ongo ua ko e tolu kia tautolu ngaahi faʻē. ʻOku ou fakamālō atu, ʻoku mau fiefia heʻemau kiʻi muhumuhu he, ke tuku ā e ō ia ʻa e kakai fefine ʻoku kei ō koli ʻaki e ngaahi mali ka nau, he toli ka nau nofo ai. ʻAve mautolu taʻu 70, ʻikai ke mau toe fie sio mautolu ki ha tangata, ko ʻemau hangatonu pē ʻo toli. Hangatonu pē ʻo toli foki mai. Hē? Kae. ʻOkú ke sio mai neongo ʻoku mau toulekeleka, ʻokú ke sio mai ʻoku mau kei iviivi pē mautolu. Hē? ʻOku hā ia, ʻoku moʻoni? Poupou. Ko e ua ki ai ʻeku poini. Taʻahine ʻEiki Minisitā, ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu, he ʻoku ou loto mamahi ʻaupito he fua fatongia ho kau ngāue. Ne u lele atu ʻo ʻatu e kiʻi mahaki ki he emergency. Pea ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke ʻilo he fanga kiʻi kau neesi ai, ko e neesi tutuku au. ʻOku ou ʻalu atu pē au, pretend pē au ia ʻoku ʻikai ke meʻa pea u tangutu pē mo e kiʻi mahaki. ʻIkai pē ko e tangutu ke u hanga ʻo saveaʻi ange e anga ko ē ʻenau fua fatongia. ʻAlu hake, ʻosi e miniti ʻe 15, ʻo haʻu pē ʻa e neesi ʻo pehē mai, talitali, mo talitali pē hena he ʻoku kei moʻua e toketā. Fai atu, ko e ʻosi e miniti ʻe 6, toe haʻu pē ʻo ʻai mai maʻatau, ʻoku ou pehē atu. ʻOku ou toʻo hake leva ʻeku poto fakaneesi pea u pehē atu, neesi, kapau ʻoku moʻua e toketā, haʻu koe ʻo observe ʻeku mahaki. Sivi hono toto, pamu hono fua ʻene mofi mo e meʻa ko ia, ē? Hangē ʻoku kiʻi meʻa e neesi, pea u pehē atu, ko e te ke haʻu koe ʻo fai ho fatongia, ke maau, pea toki ʻave ki he toketā. ʻE haʻu e toketā ia, ʻo ke meʻa, te ke fai koe hoʻo meʻa ko ē ke fai. Ne puli atu e neesi mahalo ne ʻalu ʻo kiʻi fakaʻekeʻeke au ki he taʻahine teunga hina. Motu filo mai e neesi mo e kole fakamolemole. Ē? ʻOku ʻikai foki ko koe ia ʻEiki Minisitā. Ko e tafaʻaki eni ia ʻa e metuloni mo e meʻa. Ke toe, kae fai pē pae ia ʻa e telefoni. ʻOku totonu ke fai haʻo tuʻutuʻuni ki hoʻo potungāue kau neesi mo e kau meʻa. Toʻo e telefoni ʻo faʻo, ka nau ō mai ʻo fai e ngāue, ke nau seevi fakalelei siʻi kāinga faingataʻa. Ko e meʻa ia ʻoku ou kole atu kia koe. Ko e tolu ki ai, ngaahi faʻē. ʻOku kau foki heʻetau meʻa ni siʻi fānau faingataʻaʻia. Ē? Te u ʻai atu pē au ia ko au, naʻa ku moʻui faingataʻa. Pea ʻoku lolotonga pikini hoku foʻi temo. Ko e taaʻi au heʻeku tamai, he meʻa ko e pauʻu. Tuli he ako. Toe uike ua pea fai sivi, tuli au he ako, ko ʻeku ʻatu pē ʻo tuki au tamai ʻo mavahe ʻo foʻi laʻe. Fai atu, fai atu e meʻa, pea naʻa ku hanga leva ʻo ʻave au heʻeku tamai ʻo tō talo, tō manioke, haʻu fakamāketi, ko hoku ngaahi ia, ē. Naʻa ku haʻu mo ʻeku faʻē ʻo fakamāketi he efiafi Tokonaki. Taimi ia he 70 tupu. Teʻeki ai ha meʻalele ia. Ko e ʻosi ko ē ʻa e meʻa, manatuʻi ko ʻeku haʻu mei Vaini. Ko ʻema lue mo ʻeku faʻē mei Nukuʻalofa ki Vaini, kuo poʻuli. ʻI he Tokonaki ki he Tonga, he ko e meʻa naʻe maʻu ai kiʻi sēniti ke mau fua ʻaki e ako he naʻa mau toko tahataha. Ko e toko fika tolu au. Fai atu, fai atu. Pea taaʻi ko ē heʻeku tamai ʻo lavea, pea ma haʻu leva mo ʻeku faʻē ʻo he Tokonaki ko ia. ʻAi ʻo haʻu leva ʻa e tokoua ʻeku tamai ke u ʻalu ʻo ako ʻi meʻa, he kehe pē ke u sivi, ʻi Saʻanitelu, ka naʻe tuli au mei Liahona. Talaange ʻikai ke u toe ako au, toe ʻalu ʻo tō manioke. Pea ko fē malu atu mo ʻema faʻē ʻoku poʻuli ʻo maʻu atu ke kiʻi hake hake ʻi ʻAtele. Mahalo kuo siʻi helaʻia fineʻeiki. Pea ne tala mai, taʻofi ʻo kiʻi tangutu, he kuo helaʻia. Ne ma tangutu ko ia, ala mai ʻeku fineʻeiki ʻo puke atu au, pea tangi. Pea taimi ia ko ē ngaahi faʻē, ne ma fahi ai hoku foʻi ʻuto ʻo ava ʻo u ʻiloʻi ʻeku kovi. Tangi ʻeku faʻē pea ne tala mai, Ngaluafe, kapau he ʻikai ke liliu hoʻo moʻui, ko hoʻo ʻatunga pē eni ko hoʻo mate. Te ke tō manioke, te ke tō talo, te ke fakamāketi, pea te ke lue lalo. Ko e leʻo ko ē naʻe ʻomai heʻeku faʻē, naʻe hū ia ki hoku ʻuto, pea hū ki hoku loto. Naʻa ku talaange leva, te u foki leva ʻo ako. ʻO hū pē ko ē ʻo ako he foʻi māhina ʻe ua, pea fai sivi pea lava. Pea u siʻi tohi leva ʻo siʻi tali au he neesi, mahalo naʻe tali pē ia ko e fakaʻofa ka naʻe ʻikai ke lava e sivi ia. ʻO hū ai ko ē neesi, maʻu hoku ʻū faingamālie ʻo ʻalu ki muli ako ai ʻi he neesi pē. Pea u lava pē ʻo u mali ʻo toe ʻai ʻeku fānau pē ʻo nau toe hokohoko atu. Ngaahi faʻē, ʻoua te tau tuli mo tau tekeʻi ʻetau fānau he taimi ʻoku nau faingataʻaʻia. Ko ʻetau ako he pō ni kia kitautolu ngaahi faʻē. Puke mai, ʻoku ʻi ai pē taimi ia te ke puke mai ai, fanafana. ʻOku ʻikai ko e puke mai ʻo kaikaila. Puke mai, kiʻi fanafana ki ai, pea ʻai ke ke kiʻi tangi, ke sio hake. Ko e faingofua atu e ava hono loto mo ʻene fakakaukau ʻo tali hoʻo lea pea liliu ʻene moʻui, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mālō ʻaupito e Ngaluafe. Ko ʻetau fakaʻamu pē ʻoku fanongo mai mētuloni, fanongo mai mo e pule neesi ki hoʻo lāunga. ʻOku fai e feinga lahi ke liliu e tōʻonga, ka te tau aʻu pē ki ai. Ka ʻoku ou tui pē, ka fanongo mai ha taha neesi heni. Mele Kāpani, tokoni mai, pea mou tokoni mai Ngaluafe, he taimi ko ē ʻoku mou ō atu ai, ʻoku fakamahuahu pē. Mou ō tala kinautolu, ʻoua te mou toe ō sivisiviʻi kinautolu. Ō ʻo tokoni pea tala kia kinautolu, ko e meʻa eni naʻa mou fai he taimi naʻa mou ngāue ai. Ko e meʻa ia ke fai. ʻOua te ō sivisiviʻi kinautolu. Te mou lava tokoni kia kinautolu, pea te nau lava leva tokoni ki he toenga kakai e fonua. Ka ʻoku ou fakaʻamu ʻe fanongo mai ʻa e pule neesi, pea mo e mētuloni ʻo falemahaki ki he lāunga ko eni. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. Mālō. ʻOku ou tui pē, tau fehuʻi fakaʻosi ʻaupito, ʻaupito eni. Fakamolemole pē he hangē ʻoku ou hū hala pē te u hū tuʻa taimi. Ko e taimi ē naʻe lea ai ʻa Ngaluafe ia. Naʻe ʻikai ke request haʻane lea. Ko u tangutu pē mei homau tuliki hē pea u fakakaukau. Ko e lea eni ia tafaʻaki fakapolitikale mo e meʻa naʻe fakahoko ʻe Teisa, pea mo e ngaahi fehuʻi fekauʻaki mo e ʻalu he toli naʻe fakahoko he ngaahi faʻē ko ē. Pea u vakai mai ko e kau kolomotuʻa. Ka ʻoku ou siosio, kapau ʻe ʻave kinautolu he toli, koloa pē ʻa Ngaluafe ke tuku. Ke ʻoua ʻe ʻave he toli. ʻE fakatulou atu, ongo ʻEiki Minisitā, pea tapu pea mo e haʻofanga ʻEiki ni. Pea pehē kia kinautolu kotoa pē, ʻoku nau meʻa mai he ope, ʻo kapau ʻalu eni he ope. Tuku pē ke u hao hake faingamālie ko eni, ke u fakafofongaʻi ʻa e kotoa e kau fefine ʻo Haveluloto ʻoku mau fokoutua ʻi he fale ni. Ne u maʻu e fetuʻutaki mei he taha ʻo e kau ngāue, pea aʻu ange pē mo e fakaʻuli ʻa e ngāue ʻo kole mai ke u lava mai. Naʻe ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e polokalama ʻoku fai, ka naʻa ku hū mai pea u sio e matapā ko eni hū mai mei tuʻa, pea u haʻu ʻo sio ki loto ni ʻoku tohi ai ko e fono maʻa e kakai fefine. Taimi kotoa pē ʻoku fai ai ha fono ʻi Havelu ni, ʻoku ou fokoutua ai. Kau au he fefine, laveʻi pē kau fefine ʻo Havelu, tuʻu maʻu pē ke fakafofongaʻi hoku loto ʻi he haʻofanga ʻo e fono. ʻIkai ko ha talaihangamai pe ko ha pehē, ko ha meʻa kuo te lava, ka ko e hangē ko e tefito ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni, ko hotau mahuʻinga ʻo tautolu kakai fefine. ʻOku lava pē ke tau, ko e lahi ē mo hotau mahuʻinga ʻoku lave ki ai e niʻihi tokolahi. Hangē ko ia naʻe malanga ki ai ʻa Teisa. ʻOku fakaofo hotau mahuʻinga. Pea tā neʻineʻi ke hoko ʻa Mele ko e faʻē ʻa Sīsū. Faite ʻa Maʻata ke talifekau, ko hotau fefine ia. ʻOku ou polepoleʻaki ʻeku hoko ko e fefine, ha feituʻu pē ʻoku ou ʻi ai. Neongo pe ko e hā e sio ʻa e māmani, ka ko e ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. Te tau tala hotau totonu, te tau tala hotau ngaahi lavameʻa, ngaahi faʻē, ko kitautolu ʻa e mafu hotau ngaahi fāmili, ko kitautolu ʻa e mafu ʻo e fonua, te tau pamu, ko e fatongia e mafu ko hono pamu e toto ki he ngaahi halanga kālava. Ko e lea mālie ʻoku faʻa taku kau au he faʻa muimui he tamai ʻa Teisa ʻoku faʻa taku ʻo pehē, mou tuʻu ʻo ngāue. Mou tuʻu ʻo ngāue. Kau fefine, ʻoku ou sio he ngaahi ʻaho lahi, ngaahi haʻofanga lahi, ki he kau fefine, nau siʻi tangutu he veʻehala ʻo sail out ʻenau ngaahi kenitini. ʻOku ou sio he kau fefine, ʻoku nau tangutu ʻo lalanga heʻenau fanga kiʻi niti, nau lalanga ngaahi taʻovala, pea nau fakamāketi ʻi he ngaahi founga kehekehe, ke maʻu ai ha kiʻi sēniti koeʻuhi ko e fāmili, ʻoku ou pōlepole ai, he naʻa ku hoko ko e tokotaha pehē. ʻOku ou sio ki he ngaahi issue ʻe taha ua ko eni ʻoku tau sio ki ai, vakai ki ai. Mo e fika ʻuluaki ʻa e masiva ʻangoʻango, ko au ʻoku ʻikai ke u tui ki ai. ʻOku ʻikai ke u tui au ko e masiva ʻangoʻango ʻa e keisi fika ʻuluaki ke tau sio ki ai. ʻAki pē ʻeku ʻilo, te tau lava pē tautolu kakai fefine. Te tau lava kitautolu ʻo mavahe mei he masiva ʻangoʻango. Naʻe ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻEiki ho talēniti ke ke tuʻu ʻo ngāueʻi ho talēniti ko ia. ʻI heʻetau tākoto ʻoku ʻikai ke tau lavameʻa ai. ʻI heʻetau tuʻu ʻo ngāue ʻoku tau hoko ai ko e kakai fefine lelei ʻi he ngaahi fāmili pea mo e sōsaieti. Te u pehē pē ʻe ongo minisitā, ka ʻi ai ha kole ia ʻo e efiafi ni, te u kole au ʻa e fakaivia fakaʻekonōmika maʻa e kakai fefine. Hā pē ha founga, kae kehe pē ke ʻi ai ha fakaivia ki he siʻi ngāue ʻoku fai atu ʻe he ngaahi faʻē mei ʻapi. Ki he siʻi ngāue ʻoku fai ʻe he ngaahi faʻē mei he veʻehala, mo e māketi, lalanga, tutu, mo e kokaʻanga. Ko e hā pē ha kiʻi ngāue ʻoku nau lava ʻo fai, tuku muʻa ke ʻomai ha fakaivia. ʻO hangē ko e ngaahi fakaivia ʻoku fai tāpuekina ʻaki e kau polisi kolo. ʻO hangē ko e ngaahi fakaivia ʻoku fai tāpuekina ʻaki ʻa e ngaahi motu mo e ngaahi sōsaieti. Tuku ke mau lave ai ʻa e kakai fefine. Kakai fefine ʻoku taku ko kitautolu ʻa e mafu fōlahi. ʻOku fōlahi hotau mafu ke tau fai pē ha meʻa. Ka tau ka pehē pē ke lelei, lelei. Ka tau ka pehē pē ke kovi, kovi. ʻOku ʻi ai e kaveinga ʻe taha ʻoku ou sio ʻi he ngaahi meʻa ko eni makatuʻunga naʻa tau lave ki ai, ki he pehē, ki hono fakamamahiʻi ʻo kitautolu ʻi ʻapi. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e motuʻa Niua Toputapu, fakatonutonu mai au, Taunisila. Naʻa ne pehē, ko e tā ʻo kitautolu fafine, ko e anga. Ka ʻoku ou kole atu ongo minisitā, ʻoku ʻikai ke u mahinoʻi mo toki solova mai. Koeʻuhi he mau taimi ʻoku mau angalelei ʻaupito. Kakai fefine ʻo Havelu, kakai angalelei atu, ko honau ngaahi hoa. Pea ko e anga pē ʻa e tukuhua ka ʻoku ou tui ko kitautolu kakai fefine, ko e kakai angalelei lahi, ko e kakai manavaʻofa lahi. Te tau lava pē ke vahevahe ʻa e ngaahi ʻaiʻanga meʻa ʻoku tau maʻu. Fakaʻosi pea u tangutu ki lalo, naʻe ʻi ai foki e, ko homau ʻōfisa kolo naʻe lave ki ai ʻa e minisitā, ʻa e Mia, ʻa e Vika, naʻa ne mālōlō. Pea hoko atu ai homau ʻōfisa kolo ko eni, naʻe siʻi toki mālōlō. Pea ʻoku ou salute mo fakaʻapaʻapa ki homau ʻōfisa kolo, siʻi hoko ki ai e faingataʻa ko eni, pea ʻoku pulonga ai ʻa Havelu ni, ʻoku mau ualolo ai ʻi he fakamamahi ko ia. ʻOku mau ʻamanaki atu ki he teu fili ʻo e ʻōfisa kolo foʻou. Pea ʻoku ou tuʻu ke u pole, ke u muimui ko e fefine ʻi he kanititeiti maʻa e ʻōfisa kolo ʻo Haveluloto. Neongo pē heʻikai fili hoku hoa ʻoku ʻia au, ka ʻoku ou ʻilo pē ʻe fili ʻa Ngaluafe mo e toenga e kau fefine Haveluloto ʻi loto ni. Ka ko ia ai ko e fakalotolahi ia, ko Havelu ni ʻoku vahevahe ia ki ha poloka ʻe 34. Pea ʻi he poloka ʻe 34 ko ia ʻoku ngāue mei ai ha kau fefine lavameʻa, ʻoku nau takitaha ngāue pē honau fanga kiʻi kulupu mo honau fanga kiʻi tuliki, ke lava ʻo fakamaʻa ʻa e kolo pea nau lava fekaukauʻaki. Hangē ko e tō ʻenau ngaahi vesitapolo mo e ngaahi meʻa pehē, ka ʻoku hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻe kei fiemaʻu pē ha ngaahi fakaivia ke lava fakahoko ʻaki ia. Ka ʻoku ngāue lelei ʻaupito e poloka ʻe 34 Haveluloto ke langa hake ʻa e kolo ko eni. ʻOfa lahi atu mo e fakamālō lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻōfisa kolo. Mālō ʻōfisa kolo Haveluloto. Mālō ʻaupito. Mo e miniti ko eni fakaafeʻi ai ʻa Kilisitina Pifeleti, ko e tokotaha eni ʻoku taki mai mei he tafaʻaki fakapaʻanga ʻa e senitā, ke ne fakahoko atu ʻa e lea fakamālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Taha ʻi ʻOtua, pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. ʻA ia kuo aofaki he kamataʻanga ʻo e haʻofanga ni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni, ke fakahoko atu ha fakamālō, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa Lepolo Tansila, mo e kau talāsiti, talēkita pule ʻa e senitā ni, ʻOfakilevuka Kutenipeli Likiliki, mo e kau ngāue hono kotoa, ʻa e fakamālō loto houngaʻia. Tumutumu ʻo e fakamālō, ko e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻi heʻene finangalo lelei, ke ʻatautolu ʻa e efiafi fakakoloa ni. Tau kau ke fakamālōʻia, Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Fakamālō ki he hoa ʻo e faifekau, mo e lotu lelei, kuo tataki ʻaki kitautolu. Fakamālō lahi ki he ongo pēnolo, ongo ʻeiki minisitā, he lea ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi ʻemau koloa, kuo mau koloaʻia ʻi he ngaahi tōkaki fakalotolahi, mo e vahevahe mai hoʻomo ngaahi ʻilo, aʻusia mo e taukei. Fakamālō foki kiate kimoutolu hono kotoa, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, ʻa kimoutolu ko e hoa e kau faifekau, hoa e kau pule fakavahe, hoa e kau ʻōfisa kolo, kau taki mo e kau mēmipa ʻo e ngaahi kulupu kakai fefine ʻo e vāhenga Kolo Foʻou mo Kolomotuʻa. ʻIkai ha lea feʻunga ʻe maʻu ke fakahā atu ʻaki ʻemau fakamālō loto houngaʻia ʻi hoʻomou kau mai. Fakamālō foki heni ki he Puleʻanga ʻAositelēlia mo e DFAT, he tokoni kotoa ʻo lava ai ʻo fakahoko ai ʻetau polokalama ni. Fakatauange ʻe hokohoko pehē atu ai pē ʻetau fengāueʻaki mo fetokoniʻaki ke fakaivia ʻa haʻa fafine ki he fakalakalaka hotau kiʻi fonua ni. Tau lotu pē ke kei faitāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi mo e ngaahi fakahoko fatongia kotoa pē ʻoku mou fai. Leveleva e malanga kae tau atu. ʻOku ou fakaafeʻi e hoa e faifekau ke fakahoko ʻetau kelesi, pea ka hili ia ʻoku ou kole atu muʻa ke fakahoko muʻa haʻatau tā fakakātoa kimuʻa pea tau toki hoko atu. Mālō. ʻOku ou kole atu ke tau hiva pē he kiʻi hiva ko eni, pea ka hili ia, pea te u toki fakaʻosi atu. Ka ʻoku ou kole atu fakamolemole atu kia ʻOfa Likiliki, ʻoku ou fakatulou ki he ongo ʻeiki minisitā, kae fai pē ha kiʻi talanoa fakatuʻanounou pē ke māfana pē he talanga e ʻaho. ʻOku ou lele mai mei Nukunuku. Ka ʻoku ou maʻu hoa ki Halamahaono, pea ʻoku ma lolotonga fai fatongia mo e hoa ko Siaʻatoutai. ʻOku ou manatu ʻemau kei ako hake, pea ko ʻemau lele atu ki he taha ʻa e houʻeiki nōpele, pea ʻoku ou fakatulou atu ki he fale ʻo Tuʻivakanō. Ko e ʻatu homau kiʻi fatongia, kau e fineʻeiki he ngaahi potungāue fafine ki he houʻeiki kia Lopini. Pea ko e tali ko ē naʻe fai mai ʻe Tuʻivakanō ʻoku meʻa mai houʻeiki ia. ʻOku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia pe naʻe anga fēfē ʻa e taki ʻa Lopini he kakai fefine ʻa Nukunuku. Pea ko e tali eni ʻa Lopini, ko e ʻomai pē au ʻe Sīsū. Ho finangalo, Sīsū, ke ʻI he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ko lava eni e konga ʻuluaki, mou kole fakamolemole pē muʻa ke ʻai ha kiʻi tā mo e ongo ʻEiki Minisitā, pea na meʻa atu kinaua ka tau fakaʻosi, toki fakaʻosi leva ʻe kitautolu. Mālō. ʻI he hangē ko eni ʻoku lave ki ai, ko e lava kakato ia e konga ʻuluaki ko ia ʻo ʻetau polokalama ko ia ʻi he pō ni, ka ko e fono siʻi e kakai fefine, ʻa ia naʻe kau mai ki ai Tongatapu ni, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, Nuafoʻou pea pehē foki ki Niuatoputapu. ʻA ia ke hangē ko e lave ki ai ʻanenai, ko e tau aʻu mai ki Kolofoʻou, vāhenga Kolofoʻou, ʻoku kau mai ki ai Kolofoʻou, pea pehē foki ki Kolomotuʻa ʻi he pō ni. ʻA ia ko e talu eni ʻetau fononga mai mei he vahe hahake, hiki mei he vahe hihifo, haʻu he vahe loto. Pea ko eni ʻoku tau aʻu mai ki he vahe Kolofoʻou. ʻO hangē ko ia ʻoku mou mamata mai ki ai he ʻata. Kuo hoko atu e polokalama ko eni mei he holo ko ia ʻo e middle school ko ia Liahona ʻi Haveluloto. ʻA ia hangē ko ia ʻoku mou vakai mai taimi ni, ko e fakahoko taimi ni ʻa e faitā ke kau fakataha ai ʻa kinautolu ko ia ne nau lava mai he pō ni, pea pehē foki ki he ongo minisitā ko ia, ʻa ia naʻa fakahoko atu ʻa e pēnolo ko ia ʻo e pō ni.